Abang, empok, encang, encing, enyak, babe. Ayo kita nonton YouTube Baba Mandra. Di like, di komen, di share, dipencet loncengnya ampe meletet. Kamis malam teman-teman jangan lupa, di acara DPR saling menyapa. Penuh humor, penuh canda, penuh tawa. Atensi dikirim, pasti dibaca. Ya. Dibacain lagi komennya, Neng Tia. Mana Bang Boyo? Ada Bang Haji. Dibacain lagi komennya, Bang Sabar. Sabar. Abang, empok, encang, encing, enyak, babe. Ayo kita nonton YouTube Baba Mandra. Di like, di komen, di share, dipencet loncengnya ampe meletet. Abang. Pen meletet, pen meletet, pen meletet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di YouTube Baba Mandra di konten DPR Menyapa. Sebelumnya Tia mau ngingetin sama teman-teman, jangan lupa subscribe channel YouTube Baba Mandra, di like, komen, boleh juga di share ke teman-teman yang lain. Ya, oke. Sama Tia mau nginfoin nih. Apa tuh? Nanti tanggal 1 September akan ada film Mumun di bioskop. Wih. Tayang berarti ya? Tayang 1 Tayang. September. 1 September. Apa itu, Neng? Karya Bapak Haji Muan. Yang ditunggu-tunggu akhirnya nonton mau juga ya. Iya. 1 September teman-teman jangan lupa nonton, Iya. ajak keluarganya, saudara-saudaranya, karena ini film horor. Iya. Kalau nonton sendiri, aduh, takutnya Kagak bisa balik. Iya. Serem sendirian. Ajak rame-rame. Emang kenapa Rame harus balik? makanya. Iya. Lah serem. Oh, iya. Horor. Perkenalin, saya Tia Septiana. Ah, saya Sabar Bokir. Saya Zahra Aurelia Sari. Saya Fajar Fatwa Gemilang. Saya Mukhtar Kelana. Saya Boyo. Bus, lah kenceng ayo. Ini udah kenceng banget. Iya. Masih di YouTube Baba Mandra. Ya, ya, Begitu dah. ya, ya. Kita sapa yang punya DPR Menyapa. Ah, iya. Assalamualaikum, Mbak. Waalaikumsalam. Kita lagi nongkrong di warung kopinya tempat layar tancap ini ya? Iya, iya. Ini warung kopinya Golden. Oh, nya Goda. Poncop, poncop. Orang kampung Kramat. Nah, kalau di daerahnya Mutar warung kopi siapa? Poncop, Poncop. poncop, iya. Poncop. Iya, poncop. Ini warung mukanya kopi. kayak ciput ya? Iya, iya. Dia mah rambutnya gede kedua. Iya, kedua. Kepang, kepang dua. Dikepang. Iya, iya, iya. Mana tombek mulu. Poncop, apa kabar? Sehat. Ya, terutama kita buat saudara-saudara kita yang ada di mana aja. Iya. Sengaja kita munculnya, nongolnya di tempat yang penuh dengan keasrian. Iya. Iya, Ya, terutama panoramanya, Iya. suasananya. Kita mengingatkan di era Blasonoan. Kesonoan. Yang iya. mungkin anak-anak kita yang kagak ngalamin zaman-zamannya layar tancap. Ya. Sekarang kan dia udah kenalnya bioskop. Bioskop udah. Bioskop, bioskop Iya. mewah. Bioskop mewah dah. Tontonan di rumah juga nggak kekurangan. Enggak. Dari mulai TV sampai HP masing-masing. Iya. Lah kalau dulu mah kapan kita kali yang namanya nonton? Jalan kaki, ngelewatin kebun-kebun orang. Iya, iya. Yang kita tonton ya layar tancap. Zaman-zaman film-film juga bisa dihitung film-film produksi kita pada Iya, umumnya. benar. Gitu. Jadi intinya di samping kita pengen nyapa saudara-saudara kita, kita bernuansa bernostalgia. Iya. Masa kecil-kecil kita mungkin ya buat adik-adik kita mah kali nggak ngalamin. Nggak. Mungkin nah inilah kita buka. Iya, Saya benar. Ini ngalamin. tontonan-tontonan di era kita masih pada bocah. Iya. Gitu. Kita mengingatkan, mudah-mudahan anak-anak kita ya Iya. yang masih di bawah umur kasarnya nih, yang dibanding umur kita, intinya bisa tahu Bisa tahu. kalau ini bagian dari hiburan. Iya. Nah, orang tua kita dulu. Biar dia nggak ngerasain, dia kan Dulu tahu. ada yang namanya topeng. Topeng. Kesenian rakyatnya ada lenong, Lenong, ada gambang, gambang kromong, kromong. bahkan cokek dan lain sebagainya. Iya. Betul. Itu buat di daerah Betawi. Nah, mungkin juga kayak di Jawa juga kan kagak kekurangan. Iya, ada. Kesenian-kesenian rakyatnya maupun di beberapa Jawa, Jawa Tengah, Jawa Timur, Jawa Barat, Barat. dan termasuk beberapa daerah Sumatera dan lain sebagainya ya. Benar. Intinya kita bernostalgia. Bukan apa? Artinya kenapa kita buka ini? Karena biar bagaimanapun juga kita mau menghargai Seni. seni budaya, Budaya dari- tempo dulunya. Ini kan bagian dari kesenian-kesenian orang tua kita. Iya. Jadi kita yang namanya orang beradab, berbudaya, kudu saling menghargai satu sama lainnya. Budaya masing-masing. Gitu. Benar. Jangan kita dianggap pengen orang bagus, tapi kagak mau menghargai orang lain. Iya. Bagus Jangan- dewek. Ya, iya, jangan budaya orang. Iya. Budaya lu sendiri juga kalau melupain. Iya, benar. Inilah ciri khas Indonesia. Kekayaan Indonesia adalah karena kaya akan budaya. Seni budaya. Gitu. Benar. Lah, yang di negara-negara mana nggak punya, di kita ada. Masih ada. Kesenian yang dari mana yang kagak ada? Karena beda budaya, beda keseniannya, beda adat istiadatnya. Iya. Ya kan? Beda tata krama dan etikanya. Iya. Makanya dalam satu sama lainnya kita akur. Akur, bener. Saling menghargai, ya kan? Iya. Perbedaan itu bukan dalam arti harus jadi permusuhan. Bukan, bener. Perbedaan itu menunjukkan bahwa kita harus kaya. Kenapa harus kaya? Karena kita mau mempelajari budaya orang dan menghargai budaya Orang orang. lain. Gitu Benar, kali ya. benar, Pak, Nah, benar. termasuk adik-adik dan anak-anak kita juga biar kenal. Biar kenal. Jangan taunya budaya barat. Gitu. Yang kita kagak tahu asal usulnya. Yang diunjukin sama kemarin juga belum tentu semuanya bagus. Apa benar? Iya. Ngapa diterap di tempat kita belum tentu semuanya cocok. Bisa kadang-kadang. Nah, budaya lu baik, lu rawatin, Benar. lu kenalin, lu bawa. Ya, Iya. hargain lah. Kan kira-kira gitu. Mungkin itu aja yang bisa kita sampaikan ya. Benar. Saya lagi sambil nyebarin Baba Mandra. Iya. Iya nih, udah banyak yang komen, silakan. Silakan, silakan. Mau dari siapa dulu? Oh, mungkin dari paling geseng belah sono. Yang paling geseng. Ini paling muda-muda Yo. di belakang. Bukannya geseng. Lu terima bersih aja kita, yo. Kita lampu Bacain. bagian ini, Iya, Pak. gelap. Lah ilah, yang penting muka lu danta. Taunya diterangin sama kimiang-kimiang, apa nih muka lu begitu. Lah kagak bakalan jadi muka lu kinclong. Iya. Terima Iya. apa adanya. Iya, Terima baik dah. Terima baik. Iya, ini Baba dari Sri Wulan katanya. Assalamualaikum Baba. Waalaikumsalam. Alhamdulillah malam ini bisa menyapa lagi. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sehat-sehat ya, Mbak. Iya. Salam dari Cirebon katanya. Masya Allah. Cirebon kan? Dari Cirebon. Terkenal Cirebon makanannya apa ya? Udang terasi. Udang. Udang. Sama terasi. Terasi Cirebon iya. Paling enak itu. Paling enak pisan itu. Iya. Ini ada lagi, Mbak. Dari mana? Dari Parit Adianto. Parit Parit Adianto. Iya, subscriber kita itu, Mbak. Iya. Setia dia. Iya. Kata dia, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ciganjur hadir. Ciganjur. Iya. Nah, Semoga iya kata dari Ciganjur. Dia bilang Baba, semoga Baba dan sekeluarga dan beserta krunya sehat semua. Amin. Terus dia ngucapin selamat nih, Mbak. Ya. Kata dia selamat atas silver play button dari YouTube, Mbak. Ya. Ada yang ngucapin, Bang. Iya, makasih. Terima kasih. Iya. Kita juga terima kasih buat semuanya. Iya. Berkat dia, dukungan kita, Betul, Pak. saudara-saudara Iya, kita yang ada iya. di mana aja, Betul. kita dapat ya salah satu penghargaan. Penghargaan dari Iya. dari Iya. Ya itu mah kita mah terus terang aja dikata kagak ngarep-ngarep ya ngarep. Dikata kagak ngarep, dikata ngarep juga kita mah kagak ngarep. Iya. Soalnya cita-cita kita mah dulu bukan itu. Bukan. Kita membuat salah satu suguhan tontonan yang kita punya yang berhubungan dengan masalah budaya, orang mau nerima aja udah syukur alhamdulillah. Itu doang kita makan. Berarti artinya orang masih mau menghargai budaya kita. Iya. Kan kira-kira iya. gitu. Dia mau nerima, dia mau nonton, dia mau subscribe aja kita udah bersyukur Alhamdulillah. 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 Karena biar bagaimanapun juga kalau bukan kita yang mau melestarikan budaya kita, Siapa lagi? mau siapa lagi? Siapa lagi, yo? Nah, Siapa? makanya balik Iya. lagi kita berpesan sama mau teman-teman saudara-saudara kita yang di mana aja. Silakan kembangkan, lestarikan budayanya masing-masing. Iya. Jangan sampai budaya kita yang kita anggap bagus dan kaya tinggal kenangan. Tinggal Jangan, kenangan. jangan apa ya? Iya, amin. Nanti kalau kita udah kagak ada sebagai pelaku, lah ninggang di anak kagak ada yang mau nerusin. Jangan nerusin mah, kenal juga kagak. Jangan sampai begitu ya. Iya. Silakan Dek, lanjut. Dilanjut Katia. Oke, lanjut. Ya. Ini dari Angga Banggang. Angga Banggang. Banggang, ya. Iya. Assalamualaikum Mbak Haji. Waalaikumsalam. Fans setia hadir lagi. Amin. Ya, amin, makasih. Dari Pasir Putih, Mbak. Dari Orang Pasir Putih. Pasir iya. Putih. Depok. Deket. Tetangga lu ntar kali. Iya. Kapan-kapan ajang Bang Baut dong, Mbak, buat ikut silaturahmi di situ. Bang Baut siapa ya? Kebetulan dia orang Pasir Putih juga, masih satu RW sama saya. Lah iya, Bang Baut siapa? Bentar. Oh, selebgram. Oh iya. Oh, seleb. Lu tahu, Bay? Ya. Ya. Oke, siap. Next time. Siapa? Iya. Iya, lanjut nih. Ya, boleh lain waktu ya. Oke, lanjutnya dari Aung Alihwan. Aung Alihwan. Nih langganan lagi aja. Iya. Assalamualaikum Baba. Waalaikumsalam. Cipinang Besar Selatan hadir Baba. Cipinang. Nah, orang Cipinang besar ya. Halo, salam buat orang Cipinang. Cipinang Besar. Iya. Aung Alihwan. Ya. Heeh. Oke, selanjutnya dari Ferdi Mahardian. Ferdi Mahardian. Ya. Assalamualaikum Baba Mandra. Waalaikumsalam. Sumedang hadir lagi. Sumedang. Oh, Tahu. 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 Terkenal tahu ya. Iya, tahu Sumedang. Tahu Sumedang. Minggu kemarin gak hadir abis kuota katanya. Waduh. Ya, lalu Minta. minta ngapa sabar. Lah iya, benar. Banyak banget yang dibagi sama Sabar. Sabar memang Kalau royal. kuota kira-kira memang udah mau putus, telepon Sabar. Iya. Pasti dikirim sama dia. Benar. Orang lain aja dikirim, apalagi anaknya, Iya. anaknya sampai gegoseran kagak dibeliin. Ngomong. Tahu itu katanya. Ya, Allah. Jangan suka jatuhin orang, astagfirullah. Jangan lah. Ini bukan anak saya. Ya, bukan. Anak Adek. Adek. anak Iya. maknya. Anak maknya. Iya, untung bapaknya bukan lu ya. Iya. Siapa? Terus. Oke, lanjut. Ini dari Himawan Moreno. Himawan Moreno. Penonton setia juga. Iya, benar. Assalamualaikum Bapak Haji. Waalaikumsalam. Apa kabarnya? Baik. Semoga Bapak Haji dan keluarga serta para kru sehat selalu. Amin. Salam hormat dari anak Matraman Dalam. Waduh. Matraman Dalam. Iya. Saudaranya sabar lagi. Makasih ya, makasih ya. Makasih ya. Saudaranya sabar lagi. Ya, Bu Roside di sono salam ya. Iya. Kayak lu di aku aja. Tahu. Rajin banget segala sampah ben sampah. Iya. Itu yang saudaranya di kota disebutin mulu. Padahal dia itu orang nge kagak. Iya. Mau sok-sok anu Sabar, doang. sabar maksudnya nih. Baru nyampe di pintu, bilangin orangnya nggak ada ya. Iya. Pakai minta-minta. Nah, sekarang kau, Neng. Oke, lanjut dari siapa? Kau. Oke, come back to me guys. Yes, ya, gila. Dari Roa Bontot. Roa Bontot. Wow. Roa, Bang Roa. Ragunan menyapa, Mbak. Ya. Iya. Biasanya kita kalau habis gini makanan kita lepet, Iya. Iya benar. apem, lopis. Iya. Iya. Pulangnya an udah keripik singkong. Singkong iya. Mm-mm. Yang dagangnya pinggir jalan. Ya orang udah ngantuk orangnya juga tidur. Tukang lepetnya udah Udah ngelengkut. ngantuk ini. Nenek-nenek. Iya, nenek. Iya, lanjut. Iya. Ya oke, next. Ini dari Yoyo Yogasmana. Yo yo. Mang Yoyo. Mang Yoyo cerita Mang ya? Yoyo. Mang Yoyo. Hapunten, Mang Yoyo. Yoyo. Kabarnya bagaimana? Rumah saya masih diri kan? Rubuh. Iya. Wah, kumaha Mang, daramang. Bang Esto. Katanya Aduh. hadir Bang Haji katanya. Wah, alhamdulillah terima kasih Kang Yoyo. Kang Yoyo. Salam sama Uminya. Bu Umi. Bu Umi. Tah di Tah Ngomong Sunda apa? kayak kita gimana? Masa ngomongnya ribet banget. Kang Yoyo, kumaha daramang? Nah, itu bener tuh. Apa siapa yang pasang? Iya. Ini enak kita sabit sama Iya, Bagja. makanya. Tuh dapat salam Ya. dari panjenengan istri. Panjenengan, panjenengan. Hah? Kayak sinden panjenengan. Hah? Lu aja dah yang ngomong. Bang kagak ngerti sudah pengen ngomong Sunda. Gue pengen banget ngomong bahasa sono. Makanya nanya sama saya. Ya kagak najis temenan. Gua ngomong sama lu mulanya doang. Mulanya lancar banget langsung angkat. Habis, nggak ada. Habis kayak batunya habis. Iya. Ada Mang lagi Yoyo, Mang Yoyo. Iya, Mang Yoyo itu. Oh, Ya, terima kasih Mang Yoyo. Salam jeung keluarga. Nah, bagus tuh, Hah? pas tuh. Jeng bagus. Bener tuh? Benar. Jangan diem aja nggak apa mah. Itu rumah bagaimana itu rumah? Tadi gue bilang, ya, rumah dia tanyain. Ayo Jara. Nih. Ya. Ini ada dari Tegar Hedianto. Tegar Hedianto. Tegar. Tegar Hedianto. Tegar. Tegar sama Tagar? Emang Tegar. Batak sih bapaknya. Tegar, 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 tegar. Tegar, Neng. Tegar, Neng. Katanya Assalamualaikum Baba Mandra. Waalaikumsalam. Ini bintang tamu. Anu, Ini bintang tamu. bintang tamu dari Korea dia. Oh dia. Ayo, ayo, gitu ya. Ini Korea. Oh. Iya, Korea. Bapaknya? Bapaknya Korea. Kamu Setu. Ya, ah. Jadi, Katanya bagaimana kabar Baba gitu. Baik. Alhamdulillah. Katanya saya selalu ya Ba dari salam dari Cilacap. Cilacap. Cilacap, Iya, salam Jawa Tengah dari ya? Cilacap. Jawa Tengah. Timur. Tengah Cilacap dong. Jawa Tengah, Tar. Ah, timur. Lah, lu sama Jawa lu Tengah. berdua agak aku. Lah dia bilang ke saya bilang tengah, dia bilang timur. Jawa Tengah. Ah, kampungan pada kagak tahu. Terus terus terus, Jawa Tengah. Jawa. Ada lagi dari Kahfi Damanik. Kahfi. Kahfi Damanik. Damanik. Assalamualaikum Baba Haji. Waalaikumsalam. Sehat semuanya ya. Salam santun dari kita di Temboro, Jawa Timur, Wah, Karas Jawa Timur Magetan. tuh. Nih, Wah, baru ini. Magetan nih baru Jawa Timur. Dari Temboro. Magetan ini ya? Iya, dari Magetan. Ya. Magetan Jawa Timur. Jawa Timur. Tadi lu belum apa-apa udah timur bae. Jawa Tengah. Yuk. Jawa Timur. Siapa namanya nih tadi nih? Kahfi Damanik. Kahfi Damanik. Kahfi Damanik. Damanik. Dari Jawa Timur. Magetan, Magetan. Iya, Magetan, salam. Magetan. Temboro, Temboro. Piye kabare? Ape? Ape. Wis. Lagi ada dari Joni Anda Rusman. Joni Anda Rusman. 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 Bukan. Bukan, bukan, bukan. Itu mah miat. Ini apa namanya dia? Lagi jaga kolam. Assalamualaikum Bang Mandra. Waalaikumsalam. Sehat selalu buat semua. Amin. Amin. Kapan film Mumun tayang? Nah, tuh dia tuh. Bar, Bar. Siapa tuh? Kasih tahu Bar. Udah kayak maling nih tahu tahu. Itu nanyain Mumun. Mumun tayangnya kapan? Kapan? katanya? Mumun tayang tanggal 1 September. Sabtu. Tanggal 1. Tanggal 1 September. Tanggal 1 September. Kalau ngomong campur iler ya begitu. Ini yang jelas Gua ngomong begitu anak ini mungkek. Ya, Mumun tayang Tanggal 1 September. Tanggal 1 September. Serentak ya, Bar? Ya. Serentak di bioskop. ya? Seluruh Indonesia. Tuh, udah dapet tuh. Ya. Dah. Dah, ayah. Wah, jangan panggil ayah dong, kakak. Gak cocok mukanya ya. Ya cocok, Iya. bener. Bagus itu. Silahkan ajarin. Bininya Rusman, kan dia lagi bunting nih. Jangan jauh-jauhin deh. Jangan ngelihat Sabar. Iya. Kalau anak lu mirip sama Sabar, gua nggak redo. Ya lo siapa? Jauhin dia dikit dah. Ya. Wan, ada begini bilang, kalau ngelihat orang yang nggak suka, bilangnya amit-amit. Begitu. Iya, coba bilangin sama dia. Neng, amit-amit, Neng. Anu, Ciki Blang, garukin, Kagak mempan, kagak mempan. Ciki Blang garukin pantat gua. Iya. Orang dulu kan begitu. Iya. Jangan nepe-nepa. Iya, jangan nepe-nepe. Ciki Blang garukin pantat gua. Iya. Ciki Blang garukin. Lah, tahu siapa yang disuruh garukin? Kakinya. Nina. Lu udah amit-amit belum? Lu jangan pakai bunting, Nak. Lu jangan pakai Oke, kembali kepada yang bunting. Mau baca jadi nggak ngurus. Ya, terus. Iya. Ini datangnya atensi dari Jantukers Tangsel. Jantukers Tangsel. Jantukers Tangsel. Iya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. warahmatullahi wabarakatuh. Salam hormat, salam santun. Iya. Ya. Semoga Bapak Haji Mandra, Ya. Bang Sabar ganteng. Enggak ada. Enggak ada. Enggak ada nih. Ini enggak ada nih. Ngomong, Pak. Nih enggak ada hoax nih. Gimana kagak mau bikin dosa lo? Enggak ada nih. Bang, orang ngomong begitu aja pakai bikin dosa. Enggak ada nih. Orang bacain dikeroyok. Enggak ada. Lu jangan kayak Jejeng lah. Ini dari Mentang-mentang Jejeng kagak ada digantiin. Iya. Terlalu memaksakan. Nah, Iya. tuh. Makasih adikku. Ini salam juga buat Neng Tia. Ya. Dan yang lainnya semoga sehat dan berkah selalu. Amin. Makasih tuh jantung ke Tangsel. Ya. Ada lagi dari Muhammad Sapei. Ya. Muhammad Sapei. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bapak Haji Mandra, Woi. saya ini Bapak Lurah Odi. Hah? Bapak Lurah Odi. Odi Yas. Iya, dari Yas Jampang yang punya lenong Mekar Baru yang sabar nggak lab lagi. Ah, apa nih? Dia Yang nanya. Mekar Baru. Ya. Kenapa? Salam dari Makanya di koma apa jangan dilanjutin di koma. Iya. Pokoknya salam dari lenong Mekar Baru kata dia. Itu Mbak maksudnya gini, sabar dipanggil sama dia Yayang gitu, Mbak. Sama Sabar. Najis. Itu yang kok nggak live lagi? Ya pokoknya suruh nanti insya Allah mampir ke sono ke lurah. Ya. Terima Ya, Lurah kasih Odi. Lurah Odi. Lurah Odi. Iya. Yang punya lenong katanya. Iya. Mekar Baru. Iya. Mekar Baru. Makanya Lu Bar, bacain kalau jadi panjak jangan suka ayang-ayangan mulu. Iya. Jadi kan Ya, lu ditanya- Jangan ditanya-tanyain Pasti dia orang baik. dia udah makan banjir. Iya. Dateng. Kok nggak datang-datang? Bisa, iya. Ini kadang-kadang Ini penyakit panjak tuh kadang-kadang Iya. suka ada yang begitu emang. Iya. Yang penyakit begitu jangan dipakai di tubuh. jangan, Bar. jangan dipakai di kan, jangan buang itu Bar, jangan. Iya. Sabar ya. Ya aku sabar ya. Untung kita bawa anaknya ya. Iya, ada yang belain. Jadi artinya Aku nggak belain. Enggak belain. mengiyakan. Iya, emang benar. Emang benar katanya. Aku pun setuju. Ngomongnya pakai aku, mah di sana aki-aki doang. Kagak ada yang muka cerah gitu. Iya. Lanjut. Ini lo Ada dari Aku lupa. 666 pasukan mati. Wah. 666 6 pasukan mati. Iya, Indramayu yang baru hadir. Wow, Indramayu. Oke. Mangga Indramayu. Indramayu. Salam sejahtera. Ya, sejahtera. Keserimpet begitu sih. Beda tuh lagi. Ya. Kata dia doyan mangga nggak, Mbak? Pakai tawarin amat kalau Mbak mau bagi baik. Kalau mau ngasih ke Bapak Mandra paling gampang hubungin saya. Oh, jangan, enggak. Jangan, enggak. Anaknya bilang. Ya. Tuh, anak lu yang ngomong. Jangan. Langsung aja ya. Langsung ke Bang Mandra aja. Ngapa dia kagak cocok kamu sama Ya anaknya? makanya. Dia sama anak aja kagak akur. Ya makanya. Nah, bagaimana melulu pada? Jangan, kata anaknya jangan. Kata anaknya. Kata anaknya jangan dikirim ke Bang Sabar. Takutnya? Ntar ditilep. Tuh. Itu anaknya anaknya sendiri Anaknya ngomong. Kamu jangan duduk di sini kamu. Ya. Lanjut, dah. Lalu Apa ngapain? Jatuhnya ke cucu gua pisan ini lu baca. Wah, iya. Ya jangan nggak enak. Nggak enak langsung gue yang bacain. Oke, dilanjut. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Citayam hadir. Tuh. Citayam. Cucunya pisan. Cucu si Pak pisan siapa? Nining. Semoga Bapak Haji Mandra, Engkong Mukhtar beserta Bang Sabar yang paling handsome. sehat Sabarnya nggak ada selalu. nih. Sabarnya nggak ada. Ada ini. Ya, ada iya. Cuma iya, saya bener. ngajok bacain Iya. ini. Ah, paling handsome. Makasih. Sama itu. Rokoknya apa? Lu handsome-nya kagak ada. Ada ini. Kagak ada Sabar gua. yang paling Lah, itu mah dari handsome. Dua-dua. Iya. Woi, ada. Ada. Lu tar timbang orang ada handsome aja lu ketiga apa sih lu? Lah, Padahal cucunya sendiri yang ngomong anak gitu. cucunya ngata lu handsome kagak nerima. Iya. Besok-besok kalau manggil Sabar, Bang Sabar aja, jangan pakai handsome jangan. Asem. Ya. Ya, Neng, ya, Neng. Ya. Lalu dia mutan jadi degig aja. Namanya siapa Enggak namanya? lah. Dari Saban Ilham. Saban Ilham. Oh, Saban. Halo. Saban, halo Saban Ayam. Ilham. Share ya, jangan lupa nonton Mumun 1 September 2022. Iya. Ya. Iya. Oke, dilanjut. Ya. Ya. Dari Amsor Obray. Amsor Obray. Amsor Obray. Kata dia ajak Munaro atuh kali Bang Mandra. Iya. Ngomong-ngomong ikut main lagi nggak nih di lanjutan Sidul kata dia. Dia nanya. Ya, bagaimana bro gua aja itu mah. Tapi gua agak mau kapan gua udah dapet panjer. Iya. Iya, Ya, benar-benar. ya akan terlibat, Heeh, akan main. akan. Berarti Itu gua aja. ada harapan tayang lah ya. Iya. Oke, Saya lanjutin. Oh iya. Saya lanjutin. Bismillahirrahmanirrahim. Orang baru nih, udah Iya. pakai kacamata. Ini jangan sampai kalah sama Sabar kita yuk. Iya, betul. Bener nggak? Iya, No, romannya kurang gerak no. Iya. Kita jangan mentang-mentang tua kagak mau bacain. Iya. Dari Santi Susan. Santi Susan. Susan. Assalamualaikum Bang Haji Mandra. Dan Waalaikumsalam. semua kru dalam keadaan sehat selalu. Amin. Lagi musim hajatan nih sampai orang ada ngasohnya pisan. Masalah. Iya. Ah, iya ini. Lah, panjang Ada kali ya? pada sobek kantong. Lah, buset. Salam sehat selalu dari Bulak Temu. Oh, Bulak Temu. Luar luar. Bekasi. Bekasi. Iya. Ya, Bulak Temu. Dia banyak lagi musim hajatan di sono. Lagi Dia musim. Kantongnya apa sobek? Iya. Apa kagak ngaso pisan? Kondangan mulu kantong sobek. Sampai enggak ngaso pisan. Kagak ngaso pisan. Enggak. Ya, banyak emang di Bekasi banyak hajatan. Banyak banget ya? Luar biasa. Tiap hari ya. Hajatannya Iya, tanggapan. Bener ya? Kagak. Enggak ada yang nanggap. Kagak. Nah, ini enggak ngaso pisan. Dia kondangan. Kondangan doang. Iya. Iya, lanjut. Lanjut. Lukman dari Lukman Akul Tangsel. Lukman. Akul Akul Tangsel. Tangsel. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Mau Lukman. lagi nih, Mbak. Ya. Pen gratis keras. Iya. Tuh, Iya, udah iya. nggak sabar ini mau bawa pasukan grebek bioskop. Wih. September. Dia mau nonton anu Makasih Bang Lukman. tanggal 1 Makasih. September. Pakai bawa oleh-oleh Dia lagi. grebek ini. Ya. Eh, dia mau nonton di bioskop. Salam buat Mandra dan Fen. Ini maksudnya dari pen Dia mau bawa rombongan, Mon. Terima Tanggal kasih 1. Lukman. Bar lu kasih tahu tanggal 1 September. Udah tahu, kan udah selesai nyebarin. Oh, udah ya, dia mau bawa rombongan itu dari Lukman. Yuk, siapa nih, yuk? Ini siapa? Lu lanjutin. Tadi saya Tia, Tia. Ini Oh, Tia, ya, Tadi Tia, orang Tia. saya baru satu Tia, dia Tia. dipotong aja. Oke, lanjut. Ya. Ini dari SPM Muslim. SPM Muslim. Muslim. Ya. Anak muda nonton Pocong Mumun. Wah. Terima kasih. Ketemu. Dia ini pantun ternyata. Iya. Ulang-ulang ya. Ya. Anak muda nonton Pocong Mumun. Oh. Ya. Dia lupa ada PR. Ya. Daripada duduk ngelamun, Ya. kita setel DPR. Yeay, itu cakep Salam tuh. silaturahmi, Pantunnya ya. salam Iya. silaturahmi dan persaudaraan sepanjang masa. Amin. Lah, cakep itu pantunnya. Iya, enggak ada ongkohnya. Lagi, lagi, Bagus. lagi. Bagus. Oke, lanjut Ya. dari Ilham Mausar. Ilham Ilham Mausar. Assalamualaikum Babe Mandre. Waalaikumsalam. Salam dari Condet, Jakarta Timur, Babe Mandre. Iya. Yang ini juga ya. Iya. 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 Coba lagi katanya. Aku ngefans banget sama Babe Mandre. Iya. Udah sih. Udah. Udah. Makasih Ilham Mausar. Ya. Ya, iya, gua baru cuma. Dua biji. Udah, Gua Neng. pikir, Neng. gua pikir terus. Udah. Ini mau yang lewat dulu Oh, Bapak Mandra. iya. Oh iya, Mau lewat. iya. Ada mau lewat? Kalau mau lewat mah. Iya. Lah, ini lain lagi aja. Gua banyak. Gua lupa buka tali pocongnya si Mumun. Momen datang, Bang. Nasib, emang nasib. Dapat kerjaan jadi tukang gali kubur. Salah apa teganya ia lakukan, dosa apa hingga ia jadi korban. Dua insan saling menyinta, berakhir dengan kedukaan. Kubur terhempas kekejian hingga sampai kematian. Salah apa? Kulakukan dosa apa hingga ia jadi korban. Tangan-tangan hitam yang penuh dosa telah merenggut nyawa yang tak bersalah. Sungguh kejamnya mereka, tak mengenal rasa iba. Oh, sungguh besar pengorbanan cinta hingga sampai mengakhiri hidupnya. Begitulah kesetiaannya, terkubur bersama kasihnya di atas pusara cinta, teriring rasa duka cita. Salah apa teganya ia lakukan, dosa apa hingga ia jadi korban. Atut. Ribet denger cerita yang belum tentu benernya. Ribet, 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 pade ribet. Hidup tenang, tahu-tahu jadi ruwet. Mata merem gak bisa rapet, minum kopi makan kue pancong. Kalau malam pada merengket, takut setan, takut pocong. Nasib, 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 dapat kerjaan jadi tukang gali kubur. Nasib, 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 emang nasib. Biar begini, alhamdulillah gua bersyukur. Nasib, nasib, kapan kayanya? Ribet denger cerita yang belum tentu benernya. Ribet, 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 pade ribet. Hidup tenang, tahu-tahu jadi ruwet. Dijoget lagi, Babe Mukhtar. Bang sabar. Kita mesti banyak-banyak jujur ya. Memang ditungguin. Apa? Yang tercinta kini datang. Senang aki senang. Iya. Emang lagi Diarepin. Ngomong cinta udah terus terang, udah tahu-tahu salah paham. Nah, digoyang lagi. Oke. Oke. Tarik Boyo. Oke, ditarik terus. Sampai tambangnya habis ini mah. Hop, Masih bersama Bang Rusman. Jangan ribut, jangan ribut ya, jangan ribut. Santai aja, santai. Yang punya keyboard dan gitar. Sabar. Memang tak mudah dalam mengambil keputusan. Oh iya. Penting benar untuk kita, lain untuk dia. Iya. Kawan, ini contoh. Iya, nah putih jadi hitam. Yuk, kita jujur, salah kita bohong dosa. Kita jujur, salah kita bohong dosa. Salah kita bohong dosa. Kita jujur, salah. Hai, awas. Bohong dosa. Mudah-mudahan besok ada job yang dipimpin oleh Boyo. Panjak sentral utama adalah Rusman. Iya. Diiringi dengan Bahrul. Bahrul, iya. Tukang sajennya sabar. Ilok ada tukang sajen. Tuh presenternya Kakak Tia. Ya, cakep. Dan didampingi Zahra. Ya. Dan didampingi juga sama ini Unyuk. Wah, Rajar. Rajar. Lima, lu kan bagian sajen. Sajen. Nah, sajen kagak boleh lebih dari sajen. Cuman ini Wan, kalau nanti ini jalan ini kan RBM nih, rombongan Baba Mandra kalau jadi grup. Iya. Ya RBM musik. Ono pimpinannya jangan dia. Jangan sabar. Jangan sabar lah, habis panjer kita diambil. Jangan dah, jangan dah. Apa tadi gua nerapnya pimpinan Boyo. Oh. Boyo pimpinannya. Ya, setuju kita yuk. Ya, Boyo mah kan namanya gebaya. Ya, Boyo. Ya, namanya bisa kalau bayaran kecil. Boyo masa gue segini? Iya. Lagi. Iya. Dia mah rada takutan. Ya. Boyo gitu. Ya, ya. Sama culas juga nggak berani. Nggak berani. Nah, ini rada berani culas sama berani suka nekel urusan. Lah, cuma dia doang. Iya. Makanya gua taruh dia di bagian sajen. Iya, benar benar. Sajen makan dia kadang-kadang kan yang namanya sajen mah kudu ada ini, kudu ada itu. Iya. Pakai ada ini, pakai ada itu. Kan emang kudu tegas. Iya. Nah, bagian dia yang Iya, benar. Iya. Gitu. Cocok. Bagian berasnya berapa liter. Iya, cocok. Pisangnya pisang raja. Biasanya di penguripnya apa bekakak. Kakak, iya. Saya mau minta borongan aja mentahnya aja. Nah, lu kayak Radi. Iya. Nah, itu intinya. Ya karya lu dah. Iya. Andra. Itu judulnya apaan, Be? Itu lagu dibuat soundtrack film yang judulnya film Tarsan Betawi. Tarsan Betawi. Nah, iya. Sekarang barusan habis diiringin sama Rusman. Sama si Pahrul, iya. Ya, kali-kali aja besok apa ada temen-temennya sabar. Tapi jangan temen sabar. Jangan dah. Dia mah temen yang lain. Yang lain doang. Jangan kata apa mau nyunati, ya. Apa mau kawinan. Ah, saya pengen diiringin sama musik nih kayak gitu tuh. Iya. Iya, tapi dengan catatan jangan minta bintang tamu sabar. Jangan, ya. Saya mau pesan itu nanti doang. Panjak tambahan. Oh. Yang kira kalau panjak tambahan mah, ya lu datang syukur. Ya. Enggak juga enggak ngapa-ngapa. Ya, enggak bakal dipotong bayaran. Enggak, temen-temen bareng sampai. Ya begitu aja kira-kira ya. Buat dulu, begitu aja kira-kira. Orang kagak diajak begitu aja kira-kira. Ya, itu, Bang. Ya, udah. Sekarang dari siapa nih? Dari saya udah gedek ini aja yang baca. Ya. Saya mau baca. Lalu udah gua kasih apa namanya jabatan tugas yang berat juga lu bertanggung jawab. Iya. Romanya pakai ngambek. Tinggal pemain sajen berat. Lah beras kapan? Lah andai kata lu kagak kebagian duit semuanya, kan tetep bini lu bisa Cukup, masak. cukup, cukup. Gua kurang bijaksana apa gimana? Andai kata duit nih ya, ngapa kagak kebagian sama yang lain nih ya? Rusman biasanya semuanya berapa duit? Apa sejuta? Lah berhubung bininya mau lahir, lah dia minta 1-2 juta. Lah, dikasih kan sama Boyo. Dikasih sama Boyo? Lah iya, tinggal buat lu kan kehabisan nih. Lah kapan lu mau tanya Ada. apa Rusman? Ada bininya beranak gitu kan? Apa buat yang lain? Lah buat dia nggak kebagian duit. Apa nih itu tadi beras? Beras. Lagi ada bekakaknya, Wam. Bekakak Ayam. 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 Lah kira-kira anak lu nggak bakal kagak makan, Bang. Ya makan. Lah iya, tapi duit memang kagak. Ya, kehabisan. Orang kebawa ke Rusman semua. Iya. Ya, jadi kira-kira andai kata begitu kira-kira lu cocok nggak? Setuju nggak lu? Setuju nggak, Wan? Kagak bisa. Kalau setuju dari mana? Kagak. Oh, no, ada yang bilang setuju. Oh, nanti mah itu mah pada hatinya pada berbulu. Ini silakan nih. Ya, Neng. Udah diem apa? Tahu. Anak lu mau bacain anu itu di, lu yang enak apa muka lu bar kasih anak lu kasih semangat. Iya gitu tuh. Lah coba itu. Lah punya anak cakep. Bapaknya lagi nakut-nakutin. Kasih semangat ya Neng ya. Ini Rusman lagi amit-amit. Lu jangan tahu banyak-banyak. Ntar merojol di sini lo. Kalau sampai merojol di sini anak lu gua kasih nama Sabar. Aduh. Baca Neng, baca Neng. Ada dari Muzaki Adiwijaya. Muzaki Adiwijaya. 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 Assalamualaikum Baba Mandra. Waalaikumsalam. Dari Batam selalu menyimak. Wow, Batam. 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 Biar sehat Tuan, biar didoain biar sehat manusia di Batam ntar ya. Iya, kita doain biar teman kita, saudara kita yang ada di Batam. Iya. Pada sehat, panjang umur, banyak rezekinya. Iya. Terus Neng, apa untuk katanya Neng? Semoga Baba Haji Mandra dan sekeluarga serta kru DPR sehat selalu. Amin. Salam-salam untuk saudara yang ada di Sukabumi. Iya, punya keluarga. Ini bocah Batam adanya keluarganya ada Sukabumi. Iya. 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 Dari Lembur Kuring. Lembur Kuring. Oh, dari Jawa nih. Dah. Sunda kunyuk. Lembur Kuring. Lembur Kuring Jawa. Jawa Barat, Makanya kalau orang ngomong jangan dipotong lu Jawa Barat. Iya, kagak lu timbang Jawa doang tadi. Iya, Terus ini. Bar, anu. Baca. John. Ayo baca. Assalamualaikum Baba Haji Mandra. Waalaikumsalam. Semoga sehat selalu dan terus berkarya buat Indonesia. Amin. Mat Leo dari Karbela Jaksel selalu hadir di DPR Baba Haji Mandra. Tuh. Dari Jakarta Selatan. Jakarta Selatan, Neng. Jaksel. Jaksel bahasa gaul. Jaksel. Oh, iya bahasa Yang tadi. Gaul dong, gaul. Anak lu gaul. Lah lu mah tetap aja kuno. Amin, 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 amin. Katanya sukses selalu Baba. Amin, amin, amin. Ada. Ya. Oke, baca. Udah. Kamu. Oke, come back to me guys. Yes. Ini Gila. dari Di sini mah gaul-gaul emang sono ya butak-butak. Ya, ini dari Haris Muhammad 1980. Haris Muhammad. Assalamualaikum Bapak Haji Mandra. Waalaikumsalam. Semoga sehat selalu. Amin. Ya. Panjang umur. Amin. Dan juga buat kru DPR rombongan Bapak Mandra, salam dari Kramat Asem. Kramat Asem. Matraman. Matraman, Matraman. Gimana kabarnya? Ya, elah Bar. Anak lu kagak ngomong iye. Lalu ketepaan siapa, Bar? Oh, kan Kramat Asem. Gua mau pakai E. Lagi. Ya, oke next. Yes. Ya. Ini dari Rano Giber. Rano Giber. Giber. Baru nih, baru-baru. Rano Giber. Ya. Assalamualaikum Bapak. Waalaikumsalam. Bojong Gede hadir nih, Mbak. Bojong Gede. Bojong Gede Bogor. Oh, Iya. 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 Dia. Mau numpang mindo nih ah katanya. Mindo. Iya. Numpang mindo makan nih. Makan. Numpang mindo makan. Makan tambahan. Ya. Bojong Gede. Bojong Gede, orang Bojong Gede. Ya, iya, Mindo. ya Mindo bareng-bareng. Lanjut. Ntar. Oke, next. Ya. Ini dari Rani Karamoy. Nah, ini dia. Rani Karamoy. Iya. Sama lo. Iya. Terus terusin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, Rawa Geni hadir nih. Oh, Geni. Iya, Rawa Geni. Semoga Bapak Haji sekeluarga sehat ya. Amin. Amin. Ye, Rawa Geni tuh. Begitu juga kru DPR. Amin. Iya, biar sehat pada katanya. Amin. Ya, terima kasih. Salam juga buat Algizen, cucu dari Engkong Muhtar di Cilangkap. Iya. Cilangkap, Cucunya iya Engkong cucu. Muhtar yang ada di Cilangkap. Iya, Moy. Dari Rani Karamoy. Iya, Rani Moy. Karamoy. Iya, Moy, biar sehat, Moy. Iya, Neng. Dut. Dut. Siap. Iya tuh. Lah, Mai Moy, Mai Moy. Moy siapa sih? Ah, cucu. Moy itu cucu. Rina Karamoy. Rina Karamoy. Rani, Rani. Rani, Rani Karamoy. Iya. Iya. Lanjut, lanjut. Lanjut, lanjut. Silakan dilanjut Kakak Tia. Kakak Oke, Tia. lanjut. Ini dari Harya Cecap. Arya Cicak. Penonton setia juga. Iya dong. Saya hadir Baba Mandra Iya, Arya Cecak. dari Kupang NTT. Oh, malam Kupang. Halo, Kupang Kupang. NTT. Iya. Salam buat keluarga yang ada di Kupang NTT ya, Arya Cecak. Ya, Salam hormat ya. dari sini nih. Ya, Maaf terlambat baru hadir nih. nggak apa-apa. Soalnya baru pulang dinas. Oh iya. Salam ya buat untuk semua yang ada di DPR menyapa. Amin. Terima kasih. Salamnya disampaikan tuh pada dengar masing-masing. Iya. Sehat selalu untuk semuanya dah. Iya, terima kasih Amin. Arya Cecak. Ah. Iya. Oke lanjut Ya. dari Ramadhani. Ramadhani. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Subang Desa Sukamandi hadir kembali Engkong Bos. Subang, Desa Sukamandi, Subang. Desa Sukamandi. Dekat Nanas. Hah? Dekat Tugu Nanas. Dekat Tugu Nanas. Iya. Emang lu tahu? Kagak. Emang Subang terkenal nanas. Iya. Jalin. Nggak apa-apa. Lanjut nih. Oke, ini semoga panjang umur buat Engkong Amin. Bos, sehat selalu, Amin. banyak Amin, rezeki, amin. Dan Engkong Bos dikasih umur panjang. Amin. Amin. Oke, lanjut lagi Iya. dari Dari kapan ya? Gila, Oke, dari silakan, tadi. silakan lanjut. Oke, dilanjut. Ya. Dari Papa Abdillah. Papa Abdillah. Iya, katanya Gunung Sindur mantengin. Gunung Sindur. Orang Gunung Sindur. Iya. Dilanjut Ya. dari Topan 301. Topan 301. 301. Assalamualaikum Bang Mukhtar. Waalaikumsalam. Mukhtar ya. Iya. Saya anak Baba Amit Rawageni Kidul. Ingat nggak Bang Mukhtar? Lah, inget gua kan anak Rogeni. Lah gua Iya. tahu, siapa namanya itu gua. Dia namanya Topan 301. Iya, Pan. Iya. Gua inget Topan Baba lu, Pan. 301. Iya, Pan. Orang Rawageni. Iya. Masih inget nggak masih? Masih. Bang Mukhtar masih inget nggak sama dia anak Lah, Baba masih. Amit? Anak-anak Baba Amit. Baba Amit. Masih Iya, Baba lu. iya. Masih. Salam Ya, ya sama keluarga. salam sama keluarga ya biar sehat ya. Iya. Lanjut. Ya. Lanjut dari Heri Susanto. Heri Heri Susanto. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Teluk Gong Kalijodo Jakarta Utara hadir. Iya. Iya. Dia ucapin semoga Baba Haji selalu sehat dan tetap sehat. Amin. Mudah-mudahan Baba Haji beserta keluarga selalu dalam perlindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Allah amin. Dilanjut dari Bahtiar Sunandar. Bahtiar Sunandar. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tangerang Kota Bumi hadir Bang Mandra. Oh, Tangerang. Kota Bumi Tangerang. Iya. Dilanjut. Sudah. Sudah. Waduh. Kembali kepada saya yang paling handsome. Boy. Ada yang nyebut aki-aki itu. Ini dari Bang Mondi Biankia. Siapa? Mondi Biankia. Yang apa Bian? Bian. Apa Bian. siapa namanya? Mondi Biankia. Namanya dia itu siapa? Mondi Biankia. Ayo pengak. Oh, ayah pengak lah. Halo, kita dipotong. Anaknya protes anaknya. Biankia. Anaknya protes. Mana udahnya berisik, muncrat ya. Iya. Dia kan masih ada hubungan saudara ponakan sama entis. Jadi kalau ngomong campur ludah. Iya. Apaan? Assalamualaikum Bapak Mandra. Waalaikumsalam. Dan juga Bang Sabar Bokir. Iya. Semoga sehat terus ya. Amin. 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 Sampai kangen terdeprok di depan panggung topeng. Wah, iya. Tukang deprok di depan panggung topeng dia. Iya, ini komunitas jantuk. Ini komunitas jantuk. Jantuk Kers Tangsel ya? Oh, bukan, jantuk sono, JFC Bekasi. Oh, orang Bekasi. Iya. Iya. Nanti tanggal 17, 18, 19 topeng main. Ilok ah. Turut. Bulannya? Topeng orang-orang. Wah, coba itu. Gua kata kali topeng lu. Gua kata, lah tumben ini laku amat. Ya, kalau sampai topeng dia laku segede gitu, lah laku sampai noron begitu, buset. Lah, minta menyan di mana? Iya. Laku kita menyan. Oke, Ya. kembali dibacakan. Ya. Ini dari wah channel terbaru nih, IDM 12 Channel. IDM 12 Channel. Oh iya. Iya. Ini panjang sekali pertanyaannya. Oh ya. Assalamualaikum Om. Waalaikumsalam. Udah gitu doang. Iya, gitu doang. Samber beburung. Lah panjang. Jadi salah baca apa bener itu? Kagak lagi segitu-gitunya. Iya, nggak apa-apa. Ini ada lagi. Iya. Dari Jakaria Ahmad. Jakaria Ahmad. Ya. Assalamualaikum semua. Waalaikumsalam. Ya, tangan kanan megang buah. Tangan kanan megang buah. Buah pantun ini. Oh, pantun. Oh, iya dong. Tangan kanan megang buah. Iya. Tangan kiri dipegang Tia. Dipegang Tia. Tangan kiri dipegang Tia. Iya. Maksudnya semoga kita pada sehat semua ya. Dan bahagia. Oh. Amin. Pantunan ini enggak amat ya. Yang penting enggak berkamu kan dia. Bagus itu, bagus. Ya. Makasih. Tangan kanan dipegang Boyo, tangan kiri dipegang Bang Mutar buat cebok. Jorok. Dia jorok. Dia kemana itu? Ya tahu. Lah, iya. Anak buahnya. Enggak ada, enggak berbobot kayaknya itu. Iya, Iya. Oh, ada lagi. Ada lagi. Dari Den Boy. Den Boy. Iya. Ini dari daerah jauh juga. Iya. Iya, nyapanya penting buat nyapa-nyapa teman-teman. Iya. Tanjung Priok hadir Bapak Mandra. Tanjung Priok. Gua kira jauh. Ya, gua kata dari Jepang kali. Iya. Tanjung Priok. Tanjung Priok. Iya. Hadir Bapak Mandra. Iya. Iya. Terus? Udah segitu doang, nggak jadi lagi. Makasih orang Tanjung Priok. Iya. Terima kasih Tanjung Priok. Udah baca, Neng. Dek, adik baca, Dek. Geluh aku ya. Geleh aku ya. Geleh aku ya. Lah padahal emaknya Betawi, bapaknya Betawi. Itu bocah dapat geleh dari mana? Ya, dari gaul. Baca. Dari Muhammad Rehan. Muhammad Rehan. Iya. Assalamualaikum Bapak Haji Mandra. Waalaikumsalam. Saya fans berat Bapak Haji, semoga Bapak Haji sehat selalu. Amin. Panjang umurnya. Amin. Banyak rezeki. Amin. Dan tetap terus berkarya. Amin. Salam dari Karawang yang selalu panteng. Karawang. Orang Karawang. Orang Karawang. Masya Allah, orang Karawang. Iya. Gua kalau laki perempuan nih? Ah, laki. Ya orang Karawang. Enggak, kita kalau katanya perempuan Kerawang, kita ingetnya lagu Sundanya aja udah. Iya, soalnya karyanya banyak orang sono. Banyak orang sono, iya. Gitu. Kayak lagu-lagu Jaipongan kan dari Kerawang. Dari Kerawang, iya, benar. Lanjut, Neng. Dari Yuri Nurnazila. Yuri Nurnazila. Ya, Assalamualaikum Bapak Haji. Waalaikumsalam. Salam hormat, salam santun dari Tangerang buat keluarga besar Baba Mandra dan kru. Amin. Terima kasih. Mbak mau nanya. Iya. Sambal dengkek apaan sih, Mbak? Sambal dengkek. Sambal dengkek. Iya, sambal dengkek. Sambal dengkek kalau kita mah dulu disebutnya kayak sambal goang. Sambal goang. Enggak ada campuran pisan biasa itu. Iya, sambal goang. Nah, sambal sebutnya sambal dengkek gitu. Oh, iya. Sambal dadakan. Oh. Tuh, ada orang yang bilang sambal goang, sambal dadakan, ada yang kalau orang dulu sambal dengkek. Oh, iya baru dengar tuh ya. Iya, dengkek kayak ketemunya Oh, iya, gitu. iya. Iya, Nah. bagus pertanyaannya benar. Iya, bagus itu dia kan mau tahu budaya. Iya, benar. Nggak Sambal apa-apa. dengkek, Lanjut. iya. Lanjut. Dari Asbi Gunawan. Asbi Gunawan. Gunawan. Yang nanya barusan. Lain lagi. Lain lagi, Lain lagi. Assalamualaikum Bapak Mandra. Waalaikumsalam. Salam kenal dari Tangerang, kota Kampung Poris. Oh, Kampung Poris. Poris, Tangerang. Iya. Sehat. Iya, terima kasih. Iya. Sehat selalu buat keluarga Baba Mandra. Amin. Dan Neng Tia yang makin glowing aja mukanya. Oh, makasih. Ini bener nih. Amin, makasih. Ini bener. Makasih. Lah. Lah ngapa itu Ya dia ngapa itu? Ya. Tahu. Dari begini baik. Emang suka begitu. Kalau malam Jumat emang suka muncul. Serem. Suka muncul. Biasanya kalau begitu tuh buru-buru. Kalau pada paham, dikasih telur ayam mentah. Ah. Kayak orang. Lah emang kesurupan. Oh, kagak ngapa-ngapa. Udah, lanjut, Neng. Siapa tuh? Wah, itu Fajar. Oke, come back to me guys. Yeah. Ah. Bagian comeback nih. Comeback. Ini dari Mira Channel. Mira Channel. Iya. Mira Channel. Salam dari kita. Budak Balong Jatiluhur atau Galip. Jatiluhur. Budak Jatiluhur. Balong Jatiluhur. Jatiluhur, iya. Balong. Balong. Iya. Semoga Bapak Haji beserta keluarga sukses terus. Amin. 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 Oke, next. Yes. Next. Ini dari Eki Alif Himawan. Eki Alif Imawan. Himawan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Eki. Ya, selamat malam semuanya. Iya. Semoga sehat semuanya. Sama-sama. Salam dari Kuningan, Jawa Barat. Oh, Kuningan. Daerahnya Modi. Jawa, Modi, Modi Kusnadi. Modi Kusnadi. Kuningan ya? Oh, Jawa Iya, Barat. Sarah Iya, ya. iya, Ya. Ada lagi? Udah, silakan lanjut Kakak Tia. Oke, sebelum Tia lanjut, Hah? kita kasih yang lewat dulu. Oh, iya. Silakan. Silakan, silakan, silakan. Ya. Ini jadi kayak apaan ya? Gua lupa buka tali pocongnya si Mumun. Momen datang bak. Nasib, emang nasib. Dapat kerjaan jadi tukang gali kubur. Salah apa teganya ia lakukan, dosa apa hingga ia jadi korban. Dua insan saling menyinta, berakhir dengan kedukaan. Kubur terhempas kekejian hingga sampai kematian. Salah apa teganya ia lakukan, dosa apa hingga ia jadi korban. Tangan-tangan hitam yang penuh dosa telah merenggut nyawa yang tak bersalah. Sungguh kejamnya mereka, tak mengenal rasa iba. pengorbanan cinta, hingga sampai mengakhiri hidupnya. Begitulah kesetiaannya, terkubur bersama kasihnya di atas pusara cinta, teriring rasa duka cita. Salah apa teganya ia lakukan, dosa apa hingga ia jadi korban. Atut. Ribet denger cerita yang belum tentu benernya. Ribet, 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 pade ribet. Hidup tenang, tahu-tahu jadi ruwet. Mata merem gak bisa rapet, minum kopi makan kue pancong. Kalau malam pada merengket, takut setan, takut pocong. Nasib, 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 dapat kerjaan jadi tukang gali kubur. Nasib, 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 emang nasib. Biar begini, alhamdulillah gua bersyukur. Nasib, nasib, kapan kayanya? Ribet denger cerita yang belum tentu benernya. Ribet, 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 pade ribet. Hidup tenang, tahu-tahu jadi ruwet. Are you ready guys? Ready, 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 ready. Yeah. Wah. Halo semua teman-teman, balik lagi di channel YouTube Abah Mandra. Oke. Ha. Don't forget to subscribe, Pencet, like, comment, and share. Pencet. Right here, right now. Tinang. Yeah. Tinang. Tinang. Opet, lotet. Ngapa? Gak ada sama lagu pencak silat. Trompet pencak silat. Lah kalunya gua kagak ngerti. Ini saat lah gua bunyinya bagaimana? Itu bunyinya aha aha. Itu mah bocah jedon. Aha aha. Iya. Mantap. Tepuk tangan. Iya. Itu kan kita namanya nggak fanatik sama seni. Betul. Seni sama seni apa kayak kalau bagus pak kita terima aja. Terima, ya, seni. Cuman balik lagi kita saring sama budaya kita. Selagi akur sama budaya kita nggak ngerusak budaya kita yang ada, lah silakan aja. Apalagi ini yang punya hobi yang seleranya buat anak-anak muda. Iya. Lah nggak ngapa-ngapa. Kita juga waktu masih muda apa begitu. Itu pasti beda. Contoh. Kalau orang dulu mah sama mamanya, kalau orang-orang tua sama demennya keroncong. Keroncong. Ya, lagu-lagu Sunda. Ya. Zaman-zaman radio cuman Agustina. RI doang. Iya. Iya, radio anu dulu. Lah kapan kalau yang muda mah lain hobinya. Ada yang demen pop, ada yang dangdut. Nah, silakan. Silakan ya. Nah, kalau zaman sekarang ada yang bocah hobinya nge-rap. Nge-rap. Lagu-lagu Korea. Ngerok. Rock. Ngerok, nge-rap. Nah, silakan. Emang masuk angin ngerok? Nah, sekarang dari siapa sekarang mulainya? Oke, Tia. Tia, Oh, Tia. silakan, Neng. Kita lanjut nyapa ya. Ya. Ini mulai dari Anissa Siva. Anissa Siva. Anissa Siva Jennifer nih. Iya. Iya. Assalamualaikum Engkong Bos. Waalaikumsalam. Jangan lupa sholat isya Engkong Bos. Iya, Neng. Udah nih. Iya. Ada Om Sabar mulu. Bosan saya ada Om Sabar. Lah, Emang bosen dia? Diwakilin karena ada anaknya, Ada anaknya yang cantik. Jadi kalau enek sama bapaknya, Ngaruh. ada Bisa obat, dilihat ya, Ada obatnya. Ada obatnya yang di sebelah. Ada yang manis. Yang Ada yang manis. manis, iya. Gitu. Kalau mencret-mencret. Ini Jorok banget. Nah, makan daun jambu. Lah kalau pakai ada obatnya. Ya, silakan. Ini katanya ada Om Fajar lagi nih, dari mana aja? Aku baru muncul. Ada Fajar hebat-hebat nyapanya. Iya. Ya. Dicari terus tuh. Lain, Bar. Emang masing-masing masaknya. Terus Emang aki. Lanjut, Neng. Oke, lanjut. Ya. Dari Rusdi 67. Rusdi 67. Riau hadir berbagi. Riau. Oh, orang Riau. Halo Riau. Halo orang Riau. Halo orang Riau. Ya absen nih, absen. Terima kasih, terima Ya, kasih. terima kasih. Ya. Oke, lanjut. Lanjut. Dari Fahri Fahri. Fahri Fahri Fahri. Fahri. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sehat selalu Bapak Haji Mandra beserta keluarga. Amin. Rekan-rekan DPR. Iya, Amin. Bojong Kulur hadir. Bojong Orang Kulur. Bojong Kulur. Bojong Kulur. Anak-anak Karang Taruna Iya. unit 01. Iya. Salamnya kompak selalu aja biar pada sehat. Terima kasih. Amin, amin, amin. Salam buat teman-teman anak-anak Karang Taruna yang ada di sono. Karang Taruna Turuna. Turuna apa Taruna sih? Taruna, Taruna, Bar. Lu Turuna. Iya. Ya. Untung dia kata kagak wajuna. Ya. Ya. Lanjut, Neng. Oke, lanjut dari Ahmad Dian. Ahmad Dian. Ahmad Dian. Assalamualaikum Bapak Haji. Waalaikumsalam. Cucunya mutar nih, bukan? Saya Cemong dari Kapuk Klender. Oh, Kapuk Klender. Saya Cemong. Saya Cemong. Lah, cuci muka ngapa cuci muka? Namanya Cemong bukan mukanya Cemong. Cemong biasanya kenaan. Saya Cemong. Ya. Dari Kapuk Klender. Kapuk Klender. Waduh. Itu kan nama kagak yang lain apa? Cemong pisan. Kirim salam Ya. buat yang main catur, Ya. jangan emosi. Oh. Untuk Mbah Haji Mandra sehat selalu. Amin, Terima amin, kasih. amin. Salam katanya buat orang yang pada main catur jangan emosi. Gitu. Iya. Terima kasih, terima kasih. Oke, lanjut nih. Ya. Dari Muhammad Rizal. Muhammad Rizal. Assalamualaikum Bapak Haji Mandra. Waalaikumsalam. Salam dari tetangga Kampung Tipar, Gang Nasir. Lah. Sehat selalu terus berkarya. Amin. Terima kasih orang Kampung Tipar. Terima kasih tetangga. Iya, tetangga bukan main dah. Ah. Iya. Ajak nobar yang lain ya tetangga Iya. ya. Mantap, mantap. Makasih, makasih. Temen. Temen ya. Iya. Iya. Lanjut. Lanjut silakan. Kakak Boyo. Kakak Boyo. Opa Boyo. Bukan. Opa, opa, Opa ya bahasa Koreanya opa. Opa. Oke, dilanjut. Ya elah romanya dipanggil opa aja kagak pantas. Opa kan orang Angus. Korea, ilok Korea ada yang angus begini. Lanjut. Oke, lanjut. Ini Elah bukan main. Makasih. Lanjut. Makasih, Fred. Kita utamakan yang kirim sini dulu. Makasih, Oke. Fred. Kan main bukan main. Oke, dilanjut dari Usup Bas kata Usup dia. Bas. Dari Usup Bas. Rul, Dia bilang katanya Bandung hadir. Bandung Orang Rul, Bandung. Usup Bas. Usup Bas. Pemain Main musik dangdut Roman kali ya. ini. Dangdut kayaknya Kang sih. orkes nih rumahnya nih. Dilanjut Ya. dari Bay Bontot. Bye, Bye, Bontot. Bontot. Ah, dia bilang Assalamualaikum Bapak Haji Mandra. Waalaikumsalam, Bay Bontot. Ah, salam dari Puri Kembangan Jakarta Barat. Puri Kembangan. Orang Puri Kembangan, Jakarta Barat. Namanya Sehat Bay selalu Bontot. katanya. Iya, terima kasih. Ya, yang penting pada sehat semuanya. Amin, amin, terima kasih. Dilanjut Ya, dari Nendra Ciko. Nendra Nendra Ciko. Ciko. Ya, dia bilang nggak sabar nunggu tanggal 1 September buat ngajak Mas. keluarga. Bar, bar, bar. Bilangin Bar. Bikin reagenda. Tanggal 1. Oh iya udah tahu ya. Udah tahu. Oh, dengerin sih orang baca. Ah, orang lagi di foto katanya dia bilang dia mau ngajak sekeluarga nonton semua. Nonton semua. Terima kasih. Iya, salam dari Gunung Sindur. Iya. Orang Gunung Sindur itu? Iya. Lihat nanti di situ sabar bakal jadi Batman. Lah. Kalau mau tahu di film pocong nanti tungguin aja dah. Tungguin aja, bilangin. Nah, ini film apa sih sebenarnya? Iya, Iya. jadi film Mumun. Lah kok ada Batman? Lah apa lu nya kedodoran? Oh iya. Usah. Waduh, ada spoiler. Batman. Pokoknya yang film Mumun. Tunggu aja. Ditunggu aja. Bocoran tuh dikit. Ada bocoran dikit. Kalau mau tahu sabar di mau lihat sabar dari hero. Hero? Batman. Di Mumun. Lah iya. Kayaknya ini penggemarnya Sabar, Mbak. Iya. Dia bilang Bang Sabar jenggotnya ganteng banget dah. Wah. Jenggot doang, Bar. Lah coba itu. Anak ada jijik. Lah anak dideketin bapak pengen jeritan. Dari bagaimana, Don? Hah? Kira-kira dia bagaimana? Ya, emang dari Hawa kali ya. Lah emang kentut. Anak bu begini pisan kelihatannya tadi bu begini. Iya. Ya emang soal dia mah turunan emaknya. Oh iya. Kalau emaknya kan emang turunan gua. Oh, emaknya. Emaknya? Berarti dia kurang lulut kali ya? Kalau emaknya dia kan ponakan gua. Bapaknya. Bapaknya. Kakeknya dia. Iya. Lah iya, jadi kan tetap turunan gua. Kalau emaknya nah, makanya mukanya lihat dong. Beda. Ya kan? Iya. Anu nggak misah kali kalau ke sono. Ke sono lah untung pemirsa. Jadi apa bae apa keturunan-turunan? Ya lanjut. Dilanjut dari Muhammad Ruslan. Oh, iya. Muhammad Ruslan. Tuh enak ya kita dapat angin. Dia bilang assalamualaikum Bapak Haji Mandra. Waalaikumsalam. Salam dari Kampung Ceger, Pondok Aren, Tangerang Selatan. Iya. Pondok Aren ada Ceger ya? Iya. Kampung Ceger, Pondok Aren. Aren ya. Tangerang Selatan. Tangerang Selatan. Dia bilang salam buat orang sana. Dia bilang alhamdulillah anak saya yang pertama udah lahir bulan Maret kemarin. Mohon doanya katanya. Iya. Itu yang dia ini didoain. Iya, minta doanya katanya anak yang lahir. Yang habis lahiran diminta didoain. Iya. Dukun gua mau kok. Dia minta doain mau Haji Mandra, mau Mandra biar istrinya lahir. Udah itu. Udah gitu doang. Udah. Minta doanya. Udah lahir. Iya, udah lahir udah. Doanya dari Baba Mandra. Iya, waktu itu kan minta doa. Lu tanya apa itu anak laki apa wadon? Nggak tahu dah. Jangan ditanya dah. Biar yang penting selamat. Nah, ini dia membaca doa ke mulai. Dilanjut. Ya. Dari Abijar Wahyu. Abijar Wahyu. Iya. Mbak, salam biar sehat sama ayah Mukhtar. Iya. Jangan anaknya ini. Anaknya si Lanang, anak bak leleng katanya. Tukang sapi. Hah? Tukang sapi. Tukang sapi. Si leleng anaknya. Anaknya beleleng. Beleleng ya. Tukang sapi. Iya. Iya. Halo, Abijar siapa? Iya, Abijar. Laki si leleng Abijar Wahyu. Ya anu, ya Lanang. Ya, mudah-mudahan anaknya mah. Iya, baba lu mana? Baba lu enggak kemari. Bapaknya mah gendut. Iya. Anaknya mah enggak dah. Empes emang anaknya mah iya. Enggak. Ya. Ya Leng, Ya Leng. Ya, lanjut. Lanjut siapa? Engkau. Iya, makasih. Tidak berbobot ini sono Lah 5. Ini dari Aleta Kinara. Nah, ini Aleta Kinara jauh nih. Jauh pasti. Assalamualaikum Bapak Haji Mandra. Waalaikumsalam. Tasikmalaya hadir. Oh, Tasik, Wan. Tasik. Namanya siapa tadi? Aleta Kinara. Katakan dari Jepang kali ya. Bukan. Tasikmalaya. Ya. Jangan-jangan, lah ini mah gacoannya Ojon kali ini. Kayaknya. Gacoan kan. Jangan dia habis dari sono. Kata dia, apa? Saya pengen Baba Haji Mandra. Iya. Pengen banget ketemu sama Baba. Iya. Dari sini sama aja kapan kelihatan? Iya. Iya. Ini ada lagi. Iya. Dari Aris Gondes. Aris Gondes. Iya. Kata dia Mas Mandra. Nggih. Emas lah. Iya. Ini emang gua ada kuning-kuningnya, Pak. Itu mah Mas Durian. Mas Mandra, aku kangen di sinetron Sidul paling kocak katanya. Oh, geng. Geng. Makasih. Terima kasih. Ya, ada lagi. Jawa kalau terima kasihnya apa ya? Sampurasun. Sampurasun. Matur Matur nuwun. nuwun. Sampurasun. Matur nuwun. Lagi akur tar. Matur nuwun. Atur nuwun Sunda. Matur nuwun. Matur Matur suwun. Matur nuwun Matur nuwun sanget. Sanget. Ya itu barusan. Ya. Lanjut, Bang. Ada lagi dari Tia Priyono. Nah. Tia Priyono. Iya. Ini cucunya nih. Assalamualaikum Baba Mandra. Waalaikumsalam. Dan semua kru. Ya. Semoga semua sehat selalu. Ya. Amin. Terutama buat Engkong Mukhtar Kelana yang kemarin kena asam uratnya, syukur. Lah, Pak. Lah syukurnya nggak ada. Syukurnya nggak ada. Asam urat. Asam urat bener. Makanya orang baca dengerin lu apa? Asam uratnya bener. Syukur. Lah, Terutama Hah? buat Engkong Mukhtar Kelana yang kemarin kena asam urat, syukur. Ada syukurnya. Ada syukur cuma di komanya salah. Masa anak nyumpahin orang tua? Kagak, komanya salah itu dia. Syukur, syukur mah dia. Ya makanya. Nyukurin. Nyukurin nyukurin orang Lah, tua. lu orang penyakitan romanya sampai senang amat, Bang. Iya makanya. Ini mau baca ini yang jadi pada ribut banget ya. Salam dari cucunya dong. Cucunya. Ilok cucunya nyukurin. Nyumpahin. Iya, dari Algi Jen. Iya, Neng. Dari Cilangkap Cipayung Jakarta Timur. Iya, Ada iya. di Cilangkap, Bang. Cilangkap, ya. Iya, itu lu yang di Cilangkap. Udah baik gitu, Bar, bilangin udah baik asam Baik. uratnya. Iya. Udah baik. Kan dibebekin kencur sama Iya, itu. bebekin kencur. Iya. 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 Iya, iya. Iya, Silakan baca adikku. Ya, adek. Dari Putra. Pengen banget kelihatan bujangan ya kan ya. Iya. Dari siapa jarak? Sambel bledek kan Dari Putra Da Silva. Putra Da Silva. Salam hormat dari anak-anak Kelapa 2. Kelapa 2 ini kali ya? Iya, dekat, Depok. dekat. Iya, Depok. Depok. Iya, Kelapa 2 Depok. Bundar, Depok. Bundar ya? Bundar, Bundar. Bundar Dharma. Oh, iya. Iya. Katanya Bapak apa kabar? Baik, Neng. Laki lu mana lu? Laki. Laki tong. Buset. Neng. Iya, ada lagi? Dari Ahmad Fauzi Uji. Iya. Ahmad Fauzi Uji. Iya, Uji ini. Serampang Serimping, salam dari Cilincing. Cilincing Priuk. Serampang Serimping, temu Salam dalam dari selampe. Cilincing. Siapa di samping? Ting. Lah, oh, tamu baru nyampe. Nyampe. Iya. Serampang Serimping dia dari Cilincing. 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 Iya, iya. Iya, terus Neng. Udah. Lah dikit amat. Lanjut, Neng. Udah. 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 Oke, come back to me guys. Come back Cep. to me. Ya. Mau ambil alih. Oh, Harisman mau salam-salam. Man. Pak, ada yang minta disenggol-senggol nih, Ada yang minta senggol-senggol, Pak, tuh. Siapa itu? Dari Bandung Barat. Bandung Barat. Kang Bandung. Rizky namanya Kang Rizky. Kang Rizky. Bandung Barat dari Kang Rizky. Iya. Kirim salam buat Baba, dia lagi nonton terus nih dia nih. Salam Oh, juga ya Allah. buat orang Bandung. Ya. Bandung Barat, Bandung Barat. Kang Rizky. Kang Rizky, ya lagi nonton bareng. VN 2000. Oh, VN 2000 Pro Sound. Ah. Baru mau dibacain tuh. Oh, itu pas ya. Coba gimana bacanya Om Rizal? Bandung hadir, Bang. Oh, terima kasih. Nah. Kang Rizky. Oh iya, itu dia temennya Harisman Ya. berarti. Oh iya. Oh iya, Apa iya. katanya lagi? Itu Bandung hadir gitu. Cuma gitu doang. Iya. Bandung hadir. Dia lagi nonton. Berarti lagi bareng. pantau dia. Iya. Iya. Terima kasih, salam dan keluarga. Iya. Sama-sama sami-sami. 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 Ama kasih tahu itu. Wilujeng wengi. Iya. Betul. Ya. Apa keserimpet dia ngomong itu? Ya. Ya namanya maksain. Iya. Ya, Oke, come back to me. Yes, yes, yes. Ini dari Amera Suhendrik. Iya. Amera Suhendrik. Iya. Kamera Sum Hendrik. Suhendrik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Baba, oi, semoga Baba dan sekeluarga beserta tim DPR sehat selalu. Amin. Ya. Sukses Baba katanya untuk film Pocong Mumunnya. Terima kasih. Salam dari Tambun. Oh, Tambun. Lah bilangin tanggal 1, udah tahu dia. Tanggal 1 bilangin. Kalian Iya, ajak. tanggal 1 September. Iya, Ya. sabar. Lu enggak. Ya. Jalan Pajar, ya wajar ya. Ya, tanggal 1 Pak, anu bar, jar. Iya. Nanti jar bar. kita ngeliat sabar jadi Batman. Iya, Sabar betul. jadi bar. Tanggal 1. Lanjut. Oke, next. Ya. Ini dari Jamaluddin Al Afghani. Nah, lu. Jamaluddin Al Afghani. Ya, terusannya lu aja deh yang ngomong. Assalamualaikum Bapak Haji Mandra. Waalaikumsalam. Salam dari Kampung Tipar dan Cisalak Pasar. Masya Allah. Iya. Semoga Baba sehat selalu. dan keluarganya. Amin. Tangga bisa ditunda. Iya benar. Oke, next. Ya. Ini dari Novan Setiawan. Nopan Setiawan. Setiawan. Halo Baba Mandra. Halo juga. Selalu kangen terus sama live DPR. Iya. Salam buat RT Iwan Pondok Ranggon katanya. RT Iwan Pondok Ranggon. Iya, salamnya sampein tuh. Buat RT Iwan dapat salam tuh dari Novan Setiawan. Novan Setiawan. Iya. Ya. Silakan dilanjut Kakak Tia. Kakak Oke. Lanjut dari Anissa Siva lagi. Anissa Siva. Ini buat Bang Fajar nih, katanya jaga kesehatan Om Fajar. Iya, terima kasih. Iya. Oke, lanjut dari Putra Saguling. Putra Saguling. Putra Saguling. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baba Haji Mandra. Ya. Semoga sehat selalu semuanya. Amin. Endut Setiawan hadir menyapa dari Pekanbaru. Oh, Pekanbaru. Endut Setiawan dari Pekanbaru. Siapa? Dut Setiawan. Setiawan. Dut. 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 Nyaut ono. Dut. Salam Setiawan dari Pekanbaru. Biar pada sehat. Ya, terima kasih. Salam buat keluarga di sana ya. Katanya nih salam buat Bang Sabar katanya. Nah. Ya. Tumben rapi banget kayak penghulu katanya gitu. Ya, Sabar serba salah ya, dan iya, kebangetan rapi. Rapi dikata kayak penghulu. Lah kemarin dia kata kayak anak-anu katanya, kayak supir ojol. Iya, makanya kita heran sama dia pakai apa di kurung ya, Wan? Kurung batang. Anu, dia biasanya mah kadang-kadang penampilannya emang nggak pernah ketinggalan nama yang begitu-begitu. Di sini ada yang ngampleh. Oh. Gitu. Dasi. Ular kadut. Iya. Ngampleh ular kadut. Oke, lanjut. Lanjut deh. Dari Anto Putra Betawi. Anto Putra Betawi. Betawi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Itu Bang Sabar ganteng banget, udah kayak Bapak Camat. Iya. Banyak yang muji tuh. Ya malam ini. Malam ini. Sabar menjadi lagi cakep malam ini. Iya, luar biasa deh. Lagi bagus ya. Ada yang kata camat, ada yang kata penghulu, ada yang kata penghulu. Banyak amat julukannya dia. Emang besok, tahun besok saya akan nyalonin sebagai hansip. Lah, tinggian apa, Bar? Lah, udah hansip. Iya. Dia kurang tinggi. Iya, kurang tinggian lu naik kebonan kek. Ya, lanjut, Neng. Oke, lanjut. Dari Teh Sumi nih, Sumi Bokir Channel. Sumi, ya, Neng. Sumi, ya. Sumi Bokir Channel. Ya, Assalamualaikum. Sumi Bokir Channel. Bujuk si Sumi ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Buat Bang Haji dan keluarga besar semuanya. Iya, Neng. Semoga sehat selalu. Terima kasih, Neng. Dan makin berkah. Amin. Buat AA Sabar. Ya, arigato. Arigato. Kapan main kesini? Kata tuh, Bar. Lagi. Sono kita. Abis ini gua ongkosin, Bar, lu sono. Sono duluan. Gua kasih 100.000 sama buat jajan. Iya. Sampai mana tuh? Saya tidak mau ke Jepang karena kata dokter pribadi saya penyakit saya tidak cocok di sana. Iya, soalnya bengek. Di sono dia salju. Iya, baru nyampe di turun baru bandara juga dia udah kaku. Kena kena salju. Iya. Sumi, salam buat anak-anaknya yang ada di sono biar Sumi sehat, anak-anak sehat, panjang umur berkah. Amin. Biar pokoknya biar sehat terus dah buat Sumi deh ya. Di sini nih, udah lihat Sumi. Di sini selain dari AA Sabar ada anaknya, ada putrinya. Yang namanya Zahra. Zahra. Anak nomor 1. Zahra Auliasari. Biasa aja. Itu ngapa sering petir sih? Lu ngomong dipakai cadel-cadelin, ntar kecengklak. Tahu rasa. Oke, lanjut. Sumi yang ada di Jepang barusan. Ya, arigato, arigato. Arigato, arigato. Jepang. Iya. Nih dari Romi Iman. Romi Iman. Malam Pak Haji Mandra katanya. Malam. Semoga sehat selalu ya. Amin. Coba itu si Arul disuruh mandi dulu katanya. Oh, belum mandi, Rul. Romi Iman. Romi Iman. Oh, Romi. Oh, Romi. Siapa lo? Temen. Temen. Mandi Rul, mandi Rul, mandi Rul. Gak tahu dari mana dia itu. Parul mandi gak mandi emang begitu. Lu temennya degik juga lu. Kagak belain pisan lu. Ya. Oke, sebelum kita lanjut nyapa teman-teman lagi, kita kasih yang lewat dulu. Ya. Oke. Silakan. Gua lupa buka tali pocongnya si Mumun. Momen datang, Bang. Nasib, emang nasib. Dapat kerjaan jadi tukang gali kubur. Salah apa teganya ia lakukan, dosa apa hingga ia jadi korban. Dua insan saling menyinta, berakhir dengan kedukaan. Gugur terhempas kekejian hingga sampai kematian. Salah apa teganya ia lakukan, dosa apa hingga ia jadi korban. Tangan-tangan hitam yang penuh dosa telah merenggut nyawa yang tak bersalah. Sungguh kejamnya mereka, tak mengenal rasa iba. Oh, sungguh besar pengorbanan cinta hingga sampai mengakhiri hidupnya. Begitulah kesetiaannya, terkubur bersama kasihnya di atas pusara cinta. Teriring rasa duka cita. Salah apa teganya ia lakukan, dosa apa hingga ia jadi korban. Atut. Ribet denger cerita yang belum tentu benernya. Ribet, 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 pade ribet. Hidup tenang tahu. bisa rapet. Minum kopi, makan kue pancong, kalau malam pada merengket, takut setan, takut pocong. Nasib, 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 dapat kerjaan jadi tukang gali kubur. Nasib, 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 emang nasib. Biar begini, alhamdulillah gua bersyukur. Nasib, nasib, kapan kayanya? Ribet, pade ribet, denger cerita yang belum tentu benernya. Ribet, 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 pade ribet, hidup tenang tahu-tahu jadi ruwet. Buset. Gue lupa itu lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ini kembali lagi ke DPR Menyapa. Iya. Sebelum lanjut, tiap yang ingetin, jangan lupa subscribe channel YouTube Baba Mandra, di like, komen, boleh juga di share ke teman-teman yang lain. Iya. Jangan lupa Tim mau nginfoin nanti tanggal 1 September Mumun film Papa, karya Papa akan tayang di bioskop. Tanggal 1 September. Oh iya, tadi dapat salam dari cucunya Kong Muta tadi Iya, belum dibacain. coba dibacain, Namanya Tia. siapa? Sanaya Fahriza. Iya. Sanaya Fahriza katanya buat Baba Mandra, Om Sabar, Engkong Muhtar, pada sehat-sehat semuanya. Amin, amin ya Allah ya. Iya. Oke, Iya. Tuh udah dibacain nih Neng Iya, ya. dibacain ya. Jangan nangis lagi ya. Iya. Terima kasih, terima kasih. Terima kasih. Itu katanya mandor saat. Lu ini tadi dia nanyain sama gua itu Tang, itu gua nggak dibalas-balas kali Bukan yang nggak dibacain. dibales-bales, ini yang komen banyak. Oh nggak ketemu belum? Belum ketemu. Lu bacain deh kesian biar sakitnya baik no dia mandor. Lah, kagak ada di Kita sini. doain ya sama-sama Amin. buat mandor Ya, saat. amin. Biar dia sehat. Amin. Panjang umur. Amin. Banyak rezekinya. Amin. Biar bisa main bola. Amin. Set. Lah kagak bisa. Hah? Kagak bisa. Udah templang kakinya. Lah kalau berarti kalau udah bisa main bola berarti kan dia gagah. Sehat dia. Sehat. Iya, biar Makanya biar sehat. bisa main bola. Amin. Kalau Amin. ada kata main bolanya yang lain kagak bisa. Main bola apa kek bola? Ya, Ya, yang Dor. penting mandor saat. Mandor biar saat pada sehat. Yaudah, Dor, Dan ya. salam juga buat keluarga. Keluarga Rogeni ya, iya. Rawageni yang ada di Iya, sono. Amin. Kita nggak bisa sebutin satu persatu saudara kita yang ada di Rawageni Iya. banyak banget. Iya. Salamin dari mandor saat aja buat ke teman-teman yang lain ya. Iya, Dor, Mak Dor, udah Dor ya. Dor. Dor. Udah ya. Lu udah jangan nagih mulu udah ya. Ya. Iya. Nah, Ya. udah diancakin tuh. Udah tuh. Udah. Ya, lanjut. Dari lanjut. Dari Hah? Ahmad Surya 99. Siap. Ahmad Surya 99. Assalamualaikum. Lu yang kesini, Dor. Waalaikumsalam. Kampung Dukuh RT 5 RW 2 hadir Babaji. Ya, orang Kampung Dukuh. Kampung Dukuh nih. Dia ngedoain tuh, Pak. Ya. Katanya biar Baba Haji sehat selalu. Amin. Terima kasih. Tuh orang Kampung Dukuh, gue soalnya lama tinggal di sono. Iya, di Kampung Dukuh. Iya. Dilanjut. Ono almarhum Haji Bokir. Haji Bokir. Iya. Lanjut. Dilanjut dari Muhammad Jaini. Muhammad Muhammad Jaini. Dia bilang Assalamualaikum DPR. Waalaikumsalam. Semoga sehat semuanya. Sama-sama. Terima kasih. Malam Jumat ini dimurahkan rezekinya. Ya, amin. Buat Abang Sabar yang sabar ya, Bar. Bar. Ya. Buat Abang Sabar Yang sabar ya, Bar. yang sabar ya, Bar. Ya, bar bir bor aja ya. Ya, lanjut. Lanjut dari Muhammad Agustian. Muhammad Agustian. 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 Dia bilang salam dari Kampung Sukatani, Babe Mandra. Orang Sukatani. Sukatani, iya. Tetangga lagi ya. Tetangga lagi aja ya, iya. Iya. Terus ada lagi nih dari Bang Anton Putra Betawi. Anton Putra Betawi. Iya, dia nanya, "Baba, itu di belakang ada layar ceblok ya, Mbak?" Iya, sengaja. Iya. Kita nobar zaman dulu dah. Terus Ini ada dapat salam nih dari Georgie Oji. Georgie Oji. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya, Kalimantan menyapa kata dia. Masa lu dari Kalimantan, Tan. Kalimantan. Selamat malam, Kalimantan. Selamat malam. Saudara kita yang ada di Kalimantan. Iya. Di sana udah tengah malam, Mbak. Oh iya. Udah beda 2 jam. 2 jam. Iya. Soalnya jam 11 sudah. Jam 1. Jam 1. Lah, iya. 2 jam. Masih Lah, nungguin dia. Masih bisa nonton ya. Iya. Oke, dilanjut yang handsome. Ah ya. Terima kasih. Yang keling. Tuh, udah gue diangkat pakai jatuhin lagi. Lu orang baik banget lu balasannya kagak enak. Iya. Terima kasih. Ya. Ini dari Kaduing. Kaduing. Iya. Kudus, Jawa Tengah hadir, Bang. Kudus. Masya Allah dari Kudus. Kudus. Ya. Emang rajin banget dia ini. Kudus. Ya, ya. Ini ada lagi. Ini baru jauh baru dari JG. JG. Ya. Brunei hadir. Brunei. Kaisar ya, halo orang Brunei. Brunei. Siapa DJ? JG. JG dari Brunei. Terima kasih. Ya, kata dia sukses dan sehat selalu untuk Baba Mandra. Terima kasih. Dan Kakanda, ya sabar wakil. Ah, enggak ada tuh. Gue liat, gue liat. Enggak ada. Kalau Baba Mandra gue percaya. Kalau Kakanda gue enggak. Coba lihat. Cek yang benar. Gue cek yang benar. Jangan. Enggak, gue cek. Enggak ada. Kakandanya enggak ada. Kalau Ji Mandra benar, Baba Mandra benar. Terus itu kakak enggak ada. Enggak ada. Ini ada aki-aki bontot ada tau. So tau banget kagak tahu. Enggak ada. Orang jauh-jauh. Dia enggak bisa baca tapi nebak kali ya. Itu kusur-kusur dia nyari. Ah, yang mana gue percaya. Nah, ada lagi. Iya, dari Supriyadi Jakrai. Supriyadi Jakrai. Jakrai. Supriyadi. Assalamualaikum Bapak Mandra. Waalaikumsalam. Bang Sabar, yuk. Ya. Salam dari saya dari Ciganjur. Kampung Setu Babakan. Setu Babakan itu? Iya, Setu Babakan. Salam tuh buat mamang saya, Boy. Oh, lu. Ya, mamangnya lagi sakit. Ini gini kan bacain. Tahu ya. Sehat. Kita dipantau juga di Ciganjur nobar pada nobar, Bang. Terima kasih orang Ciganjur. Dia itu berarti dia ponakannya si Boyo. Iya. Dia di Dinas Pertamanan, Mbak. Jadi dia sama rekan-rekannya pada nonton kita semua. Terima kasih. Salam buat keluarga, temen-temen yang ada di sana. Kalau perlu tanaman di cangkok nih, Kong Mukhtar di cangkok bukan. Lah, terbebuah dia. Waduh peot. Lanjut. Ini dari Jamal Bagil. Jamal Bagil. Ya. Assalamualaikum Baba Mandra. Waalaikumsalam. Sehat selalu buat Baba Mandra dan keluarga. Amin. Terima kasih. Kata dia sapa dong Mbak buat anak-anak Buser Adventure Team di Bekasi Timur, Kampung Pengasinan. Salam buat teman-teman yang ada di Buser. Ya. Di Adventure. Buser Adventure. Buser Adventure. Ya, di Bekasi Timur. Di Bekasi Timur. Ya. Salam. Ya. Terima kasih. Lanjut, Neng. Lanjut, adikku. Iyo, kata iyo. Iyo. Bahasa Korea kali itu ya? Iya. Bukan Korea. Iyo, Gitu, Pak, maksudnya gitu. Iya ya. Lah bagaimana Bunda banget ya? Lah enggak, gue bingung anak sama bapak. Kalau anak saya begitu berarti dia gundam. Anak itu. Sama siapa? Kuku enek. Lanjut, Neng. Lanjut, Neng, aja nih. Ntar dulu, ketawa dulu. Anaknya apa katanya? Ya, baca. Emang cakep anak Sabar ini. Cakep ya. Cakep. Nggak pantas lihat. Apa? Baca. Udah. Udah. Dari Dedi Damhudi. Dedi Damhudi. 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 Ya, Assalamualaikum Bapak Haji Mandra. Waalaikumsalam. Salam santun dari saya orang Ciputat Pamulang. Lah, orang Ciputat Pamulang. Pamulang ya. Iya. Omat. Kaget. Omat ya, daerah Omat ya. Iya. Iya. Kaget ya? Iya. Apa katanya? Saya dari kecil seneng banget sama akting Baba Haji di film Sidul Anak Sekolahan. Iya, terima kasih. Sehat selalu ya Baba Haji Mandra. Terima kasih. Terima kasih, Omat. Jelas nih, ini jelas boy. Kalau yang belas ini hancur. Hancur parah, kayak ini jelas. Belum dicor kali jalannya. Ya. Terus Neng, terus Neng. Ada lagi dari Rizky Gita. Rizky Gita. Rizky Gita. Salam dari Condet B. Orang Condet. Keren ya, Condet. Ya Allah, Condet. Katanya sehat selalu, Babe. Iya. Terima kasih. Iya. Udah. Ya. Oke, come back to me guys. Yes. Yes. Ini Come back. dari Lovely Lovely. Oh, Lovely, lovely. Lovely. Assalamualaikum Bang Haji. Waalaikumsalam. Ini saya mandor saat. Nah, Wah, ini itu dia. banyak omong. Itu namanya siapa tadi? Lovely Lovely. Lah si Mandros, lah lu siapa yang lu naruh nama siapa sih, Dor? Lah Lovely, Mandor kesurupan kali ya? tapi Lovely, Lovely, tapi Mandor. Itu nama Unyu-unyu siapa lu, Pak? gimana gitu. Nama siapa itu lu, Pak? Sekarang gini, ntar lu pulang, dia suruh cuci muka. Iya. Istighfar 30 Iya, kali. makanya. Terus bacain, Pak. Ya Allah. Salam sehat buat Bang Aji dan keluarga. Amin. Amin. Beserta kru DPR. Amin. Amin. Juga buat Bang Sabar Ya. sama Bang Muhtar katanya. Ya, amin. Sabar nggak ada kali itu? Ada. Ada. Itu Lovely Lovely. Nama dia itu nama channelnya. Namanya sini Lovely Lovely. Anaknya kali apa Anaknya anaknya? kali. Semoga diberikan kesehatan selalu. Amin. Amin. Udah katanya. Udah. Udah, Iya. udah. Gue udah doain, Dor. Mandor saat. Iya, menurut saya gue udah doain. Lu besok jangan pakai nama lapli, lapli, gelap dapur apa. Siapa kek? Apa? Lovely, Ya. lovely berarti Ya, cinta-cinta. lovely, lovely, cinta-cinta Oh, kali. gitu. Cinta-cinta. Lovely, lovely, cinta-cinta. Jangan-jangan itu anaknya kali HP-nya. Anaknya kali itu. Dia minjem. Ya, minjem. HP-nya dia habis cebur di empang. Oke. Oke, next. Ini dari Jae. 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 Iya, Lubang Buaya, Mbak. Hadir katanya. Iya, orang Lubang Buaya udah lama banget ini baru nongol lagi. Bang Sabar mukanya nggak enak banget. Nah. Lah, kenapa ya? Kenapa emang? Dia nanya itu, Bang Sabar ngapa mukanya nggak enak banget? Iya. Udah ya keluar apa? Diusir sama anak. Iya. Lah, ilah lu Neng, bukan main dah sama bapak rumahnya enak amat. Kok sepemikiran ya? Iya. Ini namanya cinta. Gundam. Iya. Lah kalau ngusir mah bukannya gundam, Bar. Ya, lanjut. Oke, next. Ya. Ini dari Sleam aja. Slim. Slim aja. Slam. Sleam apa Slim? Slim aja. Slam. Slim. Slim. Lalu ngomong biar Assalamualaikum Bapak Haji Mandra. Waalaikumsalam. Dantak. Ya, maaf. Salam dari Pulau Tidung, Kepulauan Seribu. Dari itu ada saya, Pak. Hah? Dari kru juga. Oh, kru juga. Dari temen juga. Iya. Terima kasih. Iya. Yang ada di Pulau Seribu. Ya. Salam, Neng. Ya, halo buat orang-orang atau teman-teman yang ada di Pulau Seribu. Seribu. Ya, salam buat Bang Boeng juga di sana, Bang Boeng. Bapak Boeng, Bapak Aming yang di sana. Bapak Dokter Tajab yang punya Dokter Pulau Tidung. Dokter Tajab. Ya, Dokter pada Tajab, iya. sehat-sehat semua. Udah biar sehat. Pentol di sana juga. Lah, nggak ada. Kayaknya bukan. Lah lu satu. Beda server itu, beda server. Lu di Pulau Seribu apa mana, Bang? Setu. Bang Gentol. Sama Kenny On. Apa dia mah Pulau Seribu? Dia apa? Dia lagi ngomong gitu. Lah lu kan jadi kampung sen. Dia pikir masa gua kalah sama anu. Iya. Iya. Masa gua kalah sama Boyo. Dia nyebutin yang Pulau Seribu lah, dia juga kagak mau kalah. Iya. Bang Gentol, Iya. Lah Bapak Aming dah. Aming, Kampung Setu. Kampung sen tuh kan? Lah iya. Lah siapa tahu dia nganyut sampai ke Pulau Seribu. Iya. Ya, oke, next. Cakep. Ini dari Yoyo Yogas mana lagi nih? Yo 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 Kang guys. Yoyo. Kang Yoyo. Oh, Kang Yoyo. Kang Yoyo. Ya, salam sehat selalu. Ya. Rumahnya udah beranak nih, rumahnya jadi 3. Oh, alhamdulillah. Rumah beranak. Lah, masa rumah gue beranak? Lah rumah Mak Prajinya siapa? Loit, Loit. Lah iya, rumah gue jadi 3. Iya. Kang Yoyo ya lu Kang Yoyo ya Kang Yoyo. Kang Biar Yoyo, sehat. hapunten Biar Kang sehat. Yoyo. Ya. Nanti Kang Yoyo. Cacang tiasa. Tacan uwi. tiasa uwi. Abdi Tatiasa Acan wih. Abdi. Bar lu ngapa jadi ribet amat lu ngomong? Dia mah ngomong lu jangan pakai ngomong bahasa Sunda, lu mau ngomong bahasa kentut juga. Dia mah bisa. Emang lu. Ini ada bahasa kentut. Ah iya, makanya Bapak Manda mah nggak tahu saya. Iya. Bisa. Biasa, Abi oke. Iya, gitu. Au ah. Lanjut sama Kakak Tia, kan. Kakak Oke, Tia. lanjut dari Handi Hendrawan. Handi Hendrawan. Hendrawannya 2 kali. Hendrawan. Iya. Kalau lihat Baba Mandra, jadi inget nonton layar tancap yang judul filmnya Baron Macan Terminal. Oh, Baron Macan Terminal. Baron Macan Terminal. Iya, Neng, tahu. Belum lama diputer, Mbak, itu, Mbak. Hah? Belum lama diputer di MNC TV. Oh. Itu ada saya di sini tuh. Ah, enggak. Lu lahir gue belum. Lagi ditayang itu saya ada, Mbak. Baba Haji aja masih kurus banget itu. Lah itu gua lagi dagang boleneng ya lagi. Hah, lagi ada di situ. Nyambung bae Ini tahun berapa, Pak? Hah? Tahun berapa? Tahun 80-an. Oh, 80. Tapi ya juga belum lahir. Belum nih. Hah? Ono laki-laki ada gede-gede ganyol nyaut. Iya. Iya. Lanjut. Oke, lanjut. Iya. Dari Novan Bistara. Novan Bistara. Bistara. Novan Bistara. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mandra, sehat selalu untuk Iya. Babe Mandra dan sekeluarga. Iya. Salam dari Bambu Apus, Jakarta Bambu Timur, Apus. Babe. Oh, Bambu Emot. Apus. Iya, Apus. dia ngasih emot love. Wow. Ini bagaimana nih? Cara ngeyel. Gini, ya. Oh, sini. Oh, begini. Gini. Gini, Bang. Ini. Ini apa nih? Oh, itu mana? Itu cuan, cuan. Salah tangannya. Gar. Lah, ilah tangan lu keriting lah. Tangannya kaku banget. Iya, emang begitu, Neng. Yang biasanya megang kentut. Adi mah malu-maluin aja. Adik malu-maluin adik-adik. Lu yang malu-maluin dia. Iya. Iya bener banget. Oke, lanjut. Ya. Ya. Dari Delia Safitri. Delia Safitri. Delia Sapitri. Assalamualaikum Bapak Haji Mandra. Waalaikumsalam. Dan Bang Sabar. Ya. Salam dari kampung Pedurenan Depok Cisalak Pasar. Oh, itu seberang. Lah, gondang. Ini tempat maren Bang Sabar nandak Lah, itu topeng. Renan kan gondang. Ini. Ini Pondok Cibubur. Cibubur. Arah Cilayu. Namanya apa dia bilang? Jalan Pedurenan. Itu sini. Gondang. Tapi emang gondang juga Pedurenan masih sih. Iya. Tempat kemarin, tempat sabar nandak Iya, kemarin. katanya iya tempat kemarin Bang Sabar nandak topeng. Oh iya di situ bisa Pondok Cibubur itu. Oh, anu rombongan grupnya Kakak Atin. Iya. Sehat selalu buat Bapak Haji Mandra dan kru DPR. Amin. Dia kemarin dia manja sama Atin. Oh. Bayar. Bayarannya gede itu dia. Bayarannya Bocah maksudnya pemainnya. Hah? Pemainnya coba Wan tanyain apa pemainnya dibayar apa kagak. Dibayar. Dibayar ya, syukur Gede bayar. banget. Hah, berapa? Ditransfer. Oh, transfer. Iya, Gede berarti itu jobnya ya? 200 apa? 200 200.000. 200.000. 200.000 transfer. Dipotong administrasi. Ya, ini ngobrolin apa sih nih? Segala administrasi. Orang main topeng segala dipotong administrasi. Oke, lanjut. Ya. Ini dari AGR. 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 Iya. Assalamualaikum Bang Haji. Waalaikumsalam. Salam dari fans di Surabaya. Surabaya, Jawa Timur nih. Sehat selalu. Terima Amin. kasih orang-orang Surabaya. Amin. Tuh alhamdulillah kita masih bisa nyaba, bisa bincang-bincang sama orang Iya, Surabaya. Surabaya. Malam-malam Bisa gini ketemu. ya. Ya. Jadi dia nungguin papa di Sidul Series katanya. Iya dikit lagi. Kapan Bar. syutingnya? Lu kasih tahu itu tanggal Ya, kita akan tanya. Syuting. Syuting. Sidul. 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 Oh, si Dul si series. Apa sih? Si Dul mini series. Iya. Ya akan syuting tanggal 23 24 Juli. bulan Juli ini. Dua bulan ini. Ya, sampai bulan Agustus. Baru mau mulai syuting. Tayangnya di mana, Bar? Tayangnya nanti di anu Netflix. mungkin. RCTI. Aplikasi apa? Ah, anuan di selebar pojokan. Sabar main. Hah? Sabar. Main. Oh, jadi Dia jadi Batman Dracula. lagi Batman. jadi apa? Dracula lebih ini mah. Oh, Dracula iya, bagus bagus bagus. Cocok buat dia. Lah Iya. kasih Dul, Bagus. bagus. Dul masa ada Drakulanya? Bagus itu. Dulu kan film lucu, masa film horor sih? Ya, Enggak, bagus. akan. Akan, ya. Ya lanjut, Tunggu aja Neng. dulu. Oke, lanjut. Ini dari Ibu Heti. Ibu Eti. Heti Sanjaya. Kayaknya. Selamat malam Bapak Mandra. Bapak Mandra. Iya. Malam, bah, bukan bahasanya Heti. Semoga sehat selalu, panjang umur. Amin, buat Bapak Heti itu. Mandra. Ya, terima kasih Bu Heti. Mm-mm. Dari mana Ibu Heti itu? Udah itu aja. Enggak ada alamatnya. Hah? Enggak Siapa tahu. minta alamat? Cuma itu aja. Mau ngapain kita alamat? Malah, siapa tadi? Minta alamat. Siapa yang minta alamat? Ini. Jangan celutak lu. Oh, maksudnya kita kan halo daerah anu Ah, begitu. kagak bilang aja mau minta panjer, ayo ngomong. Ya. Wait. Oke, Lu, Bu, lanjut. Oke, dilanjut. Dari belakang rumah katanya. Nah, Alamatnya belakang rumah dia bilang. Baru rumah siapa? Udah tahu ini. Dibilang assalamualaikum Bang Haji. Waalaikumsalam. Salam dari Gandul Cinere. Gandul Cemer. Iya. Gandul. Dia bilang gitu. Limo. Sehat terus buat keluarga di rumah. Makasih. Dia pengen ada request nih Bang Haji nih. Iya. Coba dong Bang Haji nyebut kata sombong amat katanya. Lah bagusan dulu Bang. Ini dia panjang banget habisnya. Sombong amat. Ya, cakep juga tuh. Lah pakai boy. Habis pakai SH dia ini sombong. Ya, lanjut. Iya, dilanjut dari Gali Unggul. Gali Unggul. Iya, dia nanya, Babe Mandra. Ya. Kapan Mumun keluar? Nah, bar. Tanggal 23, 24 Juli. Mumun. Ini enak gua sabit terus. Dia nanya ini Mumun kapan? Mumun, lu 23, 24 mah syuting dul nih. Iya, itu bukan dul, bukan. Mumun. 1 September 2022. Ulang lagi nih, ulang lagi nih. Ya, nanti Mumun akan tayang di bioskop tanggal 1 September. Ya. Jangan lupa ajak teman-teman, keluarga, saudara-saudara, iya. Film horor. Oh, iya, iya. Oke. Lanjut. Dilanjut dari BTR Channel 06. Apaan? Dari BTR Channel 06. BTR Channel 06. Channel 06. Dia bilang Betawi diem aja lucu apalagi ngomong katanya. Bar. Lu diem aja dia. Lu nggak usah ngomong. Lu nggak usah ngomong, Bar. Diem aja udah. Mengapa kita? Ini barusan diem aja lucu. Oh, diem aja lucu. Iya. Ya. Lagi. Dari Kak Duwing. Udah tadi Kak Duwing. Udah ya. Dari Rizky kita. Belum. Nah, Rizky kita. Salam dari Condet Beh katanya. Iya. Iya. Sehat selalu Babe. Iya. Amin. Serampang serimping beli jamu di Abang Indra. Nah. Ayo nungguin di samping, alhamdulillah bisa lihat Babe Mandra. Pantu. Keren. Keren. Dilanjut katanya. Lah, udah waktunya. Kakak sabar. Iya, waktunya. Ya, saya ya. Iya. Kembali kepada yang paling handsome. Ya. Ya, ini dari Alpi Lail. Apa? Alpi Lail. Ini jelas kenapa, Bar? Ngomong. Alpi Lail. Oh iya. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dari Serpong melototin bayi nih. Nah, orang Serpong melototin bayi. Serpong. Sehat selalu buat Bapak Haji Mandra dan rombongan. Ya. Saya resep pisan sama jantuk almarhum Haji Bokir yang bebalasannya kata-kataan. Iya. Bang Sabar. Ya. Ya contohin dong dikit lah. Lah contohin yang mana? Iya, ya udah pokoknya nanti setel. Tonton aja dah, setel aja dah yang ada. Ada di YouTube Baba Mandra. Iya, ya, sahabat jantuk. Ada saya lagi ngejantuk di situ. Iya, lihat aja dah. Iya, di situ. Kalau mau lihat contoh komplitnya. Iya. Ya. Ada lagi dari Yudi Bongki. Yudi Bongki. Bongki. Mau tanya dong buat Baba Mandra. Iya. Itu Bang Rustam Elbas kapan main? Rusman kali. Rusman. Rustam Elbas kapan main? Maem. Kapan maem? Rustam Elbas. Iya. Tahu. Salah lihat kali. Kali salah lihat kali ya. Salah orang. Iya. Ya udah itu aja dah. Iya. Ada lagi? Iya. Dari F Pro Admin 2. Pro Admin 2. Admin 2. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Semoga Baba dan kru sehat selalu. Iya. Amin. Salam buat Neng Tia. Iya. Dari saya. Iya. Ya, itu katanya begitu doang. Salam buat Neng Tia dari saya. Saya siapa? Tadi Pro Admin 2. Iya, makasih. Ya, dia sambut dia begitu. Dia jangan ditutup-tutupin, nggak bagus dia. Kalau orang minta salam, dia cepet tuh ya. Jadi jangan sok gengsi, jangan. Jangan. Lah itu laki-laki ngapa sih kita habis obatnya ya? Ini ada lagi. Ya. Dari Kesatria Baja Hitam. Ya kalau sentil begitu putar ada sentil tuh. Iya. Salam dari Baja Hitam. Iya. Salam dari Semarang. Oh, orang Semarang. Semarang. Anu kampungannya daerahnya Rita Sugianto. Iya, Semarang. Katanya seduluran selawase wong Jawa karo wong Betawi. Nggih, makasih, terima kasih. Iya. Biarin gua kagak ngerti gua terima kasih aja. Iya. Makasih. Iya. Ya, oh gitu. Iya. Salam persaudaraan. Benar. Terima kasih saudaraku. Iya. Ada lagi dari Iwan Setia. Iwan Setia. Iwan Setia. Iya, kata dia Bang Mandra. Iya. Pisang yang di kebun masih ada, Bang. Apaan? Pisang di kebun. Lah pisang siapa ya? Tahu. Kebun siapa? Dia nggak ada pohon pisang di sini. Lah kagak punya pohon pisang gua. Iya, saya baca lagi. Iya. Dari Saman Saman. Saman Saman. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya absen aja nih dari Bojong Sari, RT Jidong. RT iya, RT Jidong dari Bojong Sari, namanya Saman Saman. Iya. Iya, terima kasih. Nah, ada lagi dari jauh nih. Ya. Dari Cenele Udin. Cenele Udin. Iya. Ya. Assalamualaikum, Babe Mandra. Waalaikumsalam. Salam dari Pasuruan, Jawa Timur. Pasuruan, Jawa Timur. Sukses. Ya. And sehat selalu buat Babe Mandra sekeluarga dan kru semuanya. Terima kasih. Amin. Terima kasih. Kayaknya udah cukup ini Babe Mandra. Iya. Saya udah bacanya nggak pengen ngiler-ngiler. Iya. Pokoknya kurang lebihnya minta maaf apabila atensinya ada yang belum dibacain. Iya. Mungkin di hari dan jam yang sama nanti kita jumpa lagi. Iya. Jangan lupa juga nonton bioskop tuh. Serentak di seluruh Indonesia tanggal 1 September 2022. Iya. Silakan ditutup Bapak Mandra. Terima kasih buat saudara-saudara kita yang ada di mana aja, yang udah mau kirim-kirim atensinya. Ya. Apabila terdapat kata-kata yang kurang berkenan, ya karena memang obrolan kita obrolan bercanda, kurang lebihnya kita minta maaf yang sebesar-besarnya ya. Amin. Kalau andai kata ada beberapa kekurangan, kehilapan, mohon dimaklum, mohon dimaafin lagi. Mungkin itu aja yang kita bisa sampaikan buat malam ini. Semoga nggak bosan-bosan, nanti Kamis malam yang akan datang kita nongol lagi. Ya. Dengan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Hey, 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 oh, hey, hey, oh, hey, hey, oh, hey, hey, ayo, hey, hey, ayo, boyo. Oh iya, siapa ngaji? Abang, empok encang encing enyak babe. Ayo kita nonton YouTube Baba Mandra. Oh, oh. Di like, di komen, di share. Iya. Dipencet loncengnya sampai meletet. Oh iya. Kamis malam teman-teman jangan lupa. Oh, oh. Di acara DPR saling menyapa. Oh iya. Penuh humor, penuh canda, penuh tawa. Oh, oh. Atensi dikirim pasti dibaca. Iya, dibacain lagi Neng Tia, dibacain lagi Neng Jara, Bang Fajar. Masih di acara nonton DPR menyapa tiap Kamis ya. Sabar. Abang empok encang encing enyak babe. Apa? Ayo kita nonton YouTube Baba Mandra. Oh ya. Di like, di komen, di share. Dipencet loncengnya sampai meletet. Sampai meletet. Sampai meletet. Sampai meletet.